Thank you. ʻOia. Heke! Heke mai Mau! Mai pasi, pasi! ʻOia! ʻOia! ʻAlu ko Pakanene! Hake mai. Hoko. Tahi ki mui. Tahi ki mui. Tahi ki mui. ʻOia. Hoko. Ki mui, Tino. Aka. Aka. ʻOi, hoko. Faʻuai. Faʻuai. Tuli, tuli, tai. Tuli, tai. Lasi pako. Tai, Tino. Paki au. Paki ki lalo. Sama. Work Donovan, swap. Ō mai Kataki. Hold up, hold up. Right. Right. Last ball. Hey! Close. Close. Hey! Set! Hold! Stay. Loka ena, forward. Loka ena, forward. It's the last ball. Boys, hurry, boys. Right. Hey! Set! Stay. Yes. Stay on. Oh, yeah. Oh, yeah. On. Yeah. Fui, fui, fui. ʻAlu, fui. Fui, fui. Heke, heke, loko. Heke, loko. ʻOfa, fika piko, ʻalu, fui. Heke, heke, stop. Loko. High, high, ref. High. Langa, langa. Tata, tata. Ofi ai. Ofi ai, ofi ai. Ofi ai. Tackle, please. Mate Chauba. Fakamālō ki he kau sponsor ʻetau peau hiki ki he Puleʻanga Tonga, fakapapau ia ʻe he ngaahi potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, Pangikē PSP, pehē foki ki he Tokoni, fakahoko mai ʻe Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, vaʻa ko ia ki hono fakalakalaka ʻo e ʻakapulu, pehē foki ki he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, ko kimoutolu kotoa pē naʻe tufa atu ki ai ʻa e tohi sponsor ki heʻetau feʻauhi, talitali lelei kimoutolu. ʻAho ʻuluaki pē eni ʻo e feʻauhi kolomotuʻa Valentine Sevens ʻi he taʻu ni. Crouch. Five. Set. Hold it. Nine. Thank you. hoko atu ai pē ʻetau fakamafola fakahangatonu. Malaʻe mamataʻanga sipoti mei he Halano, Hala Sunia Kaveka mei loto Kolomotuʻa. ʻI he feʻauhi eni ʻa e Kolomotuʻa Seven, ʻuluaki ʻaho. Lava kakato atu eni ʻa e feʻauhi he taʻu ko eni. ʻI he fetaulaki ʻa e timi ʻa e Paini Tuʻua, pehē foki ki he timi ʻa e Toloa Old Boys. Naʻe ikuna ai ʻa e timi ʻa e Toloa Old Boys ko e 59 ki he 5. 59 ki he 5. Koeʻuhi pē ko e ʻakapulu eni, ʻoku ʻikai ko ha kilikiti. Ka ko e tuʻu ia e kai ki he houa ni. Fiefia foki fakamālōʻia ʻa e Potungāue MIA vaʻa ki he sipoti. Fakamalumalu ʻi he Potungāue MIA, ngaahi ngāueʻanga lalahi, ko e ngaahi ngāueʻanga fakalotofonua. Fiefia ke fakamālōʻia e pule mo kinautolu, pule ngāue mo kinautolu kotoa pē kau ngāue ʻi he potungāue ni. ʻEnau kei lototō ke fakahoko e ngaahi fakamafola fakahangatonu mei heʻetau sipoti. Kae tautautefito heni ki he feʻauhi ko ia ʻa e Kolomotuʻa Seven. Fetaulaki ko eni ko e timi ia ʻa e Kolomotuʻa Eagles. Pehē foki ki he timi ʻa e Houmaleʻeia. Mahino pē ko e Houmaleʻeia foki mei Haʻapai, Muifonua Fakahahake. ʻAkahi lōloa mai ki tuʻa, timi ʻa Kolomotuʻa, maʻu atu he timi ʻa Houmaleʻeia. Kamata ke ne paasi, ka ke maʻu lelei, toʻo hake timi ʻa Kolomotuʻa, hūʻi atu ki loto. Mita ʻe 5 ki he laini tataʻo, faingamālie eni maʻa Kolomotuʻa, laka atu ki heʻenau tautuʻa. Tuku atu ki tuʻa, ki heʻenau kapakau, toe fakafoki mai ki loto. Ne tuʻu hifo ai pē ia ʻi he laine tataʻo, fuofua poini ia ki he vaʻinga ko eni. Tau ʻa e Kolomotuʻa Eagles, pehē foki ki he Houmaleʻeia. Ko e aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia, kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai ko e 5 ki he 0. Kātoa ʻaupito e laʻā ʻi he lolotonga ni, pea hangē ko ʻeku vakai mai ʻi he leʻo mo e ʻatā, ko e ʻosi eni e miniti ʻe 7 mei he 1. Ulo lelei hifo e fofonga e laʻā. Tolopu mai Kolomotuʻa. ʻAlu hifo pē heʻenau mita 10, tepi hifo Kolomotuʻa maʻu heʻenau hua. Tuku mai ki mui. Tautea e fakamaau ia Kolomotuʻa ko hono puke pulu. Tepi fakavave ai ʻa Houmaleʻeia. ʻA ia ko Houmaleʻeia, ko e tui ko e timi eni mei Faleloa. Ka ʻikai ko e fakafofonga pē timi ʻa Haʻapai. ʻIo, kiʻi tami pē ʻa e tokotaha mei he timi ko eni ʻa Houmaleʻeia, ka ne leleʻi atu. Laku mai ki heʻenau tautuʻa. ʻI loto eni he laine mita ʻe 22. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kae fakalaka e pulu ia ʻalu ki he laine ʻauti. Pehē ʻe he fakamaau laine ʻauti ke laine ʻauti ai ko e pulu ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti eni he mita ʻe 1 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele Kolomotuʻa, tolonga mai ki loto, toʻo hifo ia ʻenau taha ʻenau kau fōueti, tuku mai ki mui. Kiʻi tami loi pē ka ne tuku mai. Laku mai ʻenau tautuʻa, kei lele pē ʻenau sekeni, tuku mai ki mui ki heʻenau kapakau. Fakamatala ko eni ʻoku fakahoko maʻuloto atu pē ʻi heʻetau kau vaʻinga, kei fai e feinga ki heʻetau team list. Naʻa maʻu mai ke fakaongo atu e ngaahi hingoa mo kinautolu ko eni ʻoku lolotonga fakahoko e vaʻinga. Knock on e timi ʻa Houmaleʻeia, fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 10, mita ʻe 1 ki tuʻa, ki loto, mei he laine mita 10, konga kelekele ʻa Houmaleʻeia. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Laku mai ki he timi ʻa Kolomotuʻa. Nau kiʻi pāpasi pē ke maʻu lelei ha taha. Toʻo hake pē ia he taha ʻenau kau tautuʻa. Hōfi atu ki loto. Feinga Houmalieʻe ia ke nau toʻo e pulu kae laku mai timi ʻa Kolomotuʻa kiʻi ʻakahi fakatō ki ʻolunga. Nau tuku taufetuli mai ki ai. Mafua hake pulu ʻo toʻo ia he tokotaha he timi ko ia ʻa Houmalieʻe ia, laku mai ki tuʻa. Ko ʻenau senitā, kiʻi tami loi pē ki tuʻa kae tēkoloʻi ia tō ki lalo. Ofi mai ki he laine halfway. Vahaʻa mo e laine mita 10, konga kelekele Houmalieʻe ia, tepi fakavave eni Houmalieʻe ia. Kamata hangatonuʻi atu, kae tuku mai pulu ki mui. ʻOhofi ia ʻe Kolomotuʻa. Tautea e fakamaau. Ko e tā tepi fakavave ʻa Houmalieʻe ia ia. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Ko ena. ʻOva lepi ki tuʻa ki heʻenau toʻo mālie hake pulu. ʻAlu hifo pē ki he laine tataʻo. Foki mai ki he loto kolo. Kuo aʻu ʻa Houmalieʻe ia ki he laine tataʻo. Tataʻo loto kolo. ʻUnu hake kai ʻo Māhanga, 5 ki he 5. Ka lava e vaʻinga ko eni, Kolomotuʻa Eagles mo e Houmalieʻe ia. Hoko mai e Liahona Old Boys. Liahona Old Boys, pea mo e Lausiʻi mei Hihifo. ʻA ia pehē foki ki he tau fakaʻosi ʻa e konga ʻuluaki. ʻA ia ko Fasimaʻofanga mo e Siako Veiongo. ʻE break miniti ʻe 30 ai. Pea toki tuʻu mai ʻa e konga fakaʻosi ki he houa efiafi. Fakamālō ia foki ʻa e vaʻa sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāueʻanga Fakalotofonua. Fakamalumalu ai ʻi he vaʻa sipoti, pea ko e Potungāue Meʻa, Pule Ngāue, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa e kau ngāueʻanga ni, nau loto fiemālie ke fakamafola fakahangatonu ʻa e feʻauhi Kolomotuʻa Seven. Laku mai Kolomotuʻa. Tuku mai ki mui ki heʻenau senitā. Mono hake ki ʻolunga kae toʻo ʻi he kapakau ko ia Houmalieʻe ia. Counter attack mai mei mui, mei heʻenau konga kelekele. Ne toe ʻakahi mai ʻe ia. Hapo atu pē he timi ʻa Kolomotuʻa mei he laine mita 10. Tuku mai ki mui ki heʻenau taha ʻenau kau fōueti. Laku atu ki he tafaʻaki fakahahake. Ifi atu e taimi mei tuʻa. Kei moʻui pē pulu. Kiʻi tami ki ʻolunga. Tuku atu ki he laine tataʻo. ʻO toʻo hifo ia ʻe he timi ko ia ʻa e Houmalieʻe ia, pehē fakamaau ke nau kiʻi mālōlō ai. Taha foki eni e ngaahi feʻauhi ʻoku hokohoko maʻu pē ʻi he taʻu kotoa. Pea ʻikai ngata ai, fuʻu manakoa ʻaupito, ʻaupito, ne lava puke mai ʻetau fānau. Tatau pē ʻi he ngaahi taʻu, ʻi he taʻu 16 ki he 18, 18 ki he 20, pehē foki he ngaahi timi sīnia. ʻA ia ʻoku hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ki he ngaahi kautaha, mo kinautolu kotoa pē, nau fakapoupou mai, ko ia ko ʻetau fakamafola fakahangatonu he ʻaho ni, mei heʻetau letiō 87.5 FM. Fakatokangaʻi ange houʻeiki mo e kāinga, ko e fakamafola fakahangatonu he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau timi mei he ngaahi vahefonua, mahino pē ʻoku ʻi heni ʻa Haʻapai, pehē foki he funga fonua ki ʻEua. Nau kau ʻi he poupou mai ki he feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai, mahino ʻa hono poupoua, mo e feinga ke pukepuke mai ʻa ʻetau fānau, tautefito ki heʻetau toʻutupu, ke fakamoʻui honau ngaahi taimi ki he taimi pehē ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō foki ki he kōmiti ʻa Kolomotuʻa, malava ke fakahoko ʻa e feʻauhi ni. Kau mai ki ai e ngaahi vahefonua kehekehe, pea kau mai mo kinautolu ko ia ʻoku nau ʻosi mai mei he ngaahi ako, kei fai ʻa e kumi ngāue. Kae kehe, kamata mai ʻa e vaʻinga ʻe tautea, ʻe fakamaau ai ʻa Houmalieʻe ia. ʻOmi e faingamālie maʻa Kolomotuʻa. Tepi fakavave pē ʻa Kolomotuʻa. Konga kelekele eni ʻa e Houmalieʻe ia. Kei tami loi pē ki tuʻa ka ne toki huʻi atu. ʻOsi atu ki he laine tataʻo, tō atu ai pē ia ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻUnu hake ai e kai 10, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. 10 ki he 5. 10 ki he 5. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia. Kuo foki mai fakamaau ke nau kick off mei he vavanga mālie, taki ai ʻa Kolomotuʻa, ko e 10 ki he 5. Tolopu māʻolunga mai. Tuli atu pē ia he kapakau kae hapoʻi lelei mai pē ia he taha kau fōueti ko ia ʻa e Homalei ia kei lele pē. Tafaʻaki fakahahake eni ʻo e malaʻe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻi mui. Tolongi mai ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Maʻu he timi ʻa Kolomotuʻa. Counter attack mai. Aʻu mai, fakalaka mai he mita 10 ʻo ʻenau konga kelekele. Tuku mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau tautuʻa. Kamata tami mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Toe afe atu ki loto. Tēkoloʻi ia tō ki lalo. Mafua hake pulu ʻo tuku mai ki tuʻa ki heʻene kau fōueti. Aʻu atu e tifeni ia ki ai. Vave ʻaupito, ʻaupito e tifeni ko ia timi ʻa e Homalei ia. Nau pukepuke hifo ai e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki heʻenau tautuʻa. Kiʻi kamata tami loi pē ki tuʻa. Holomui mai ki mui. Kae ifi e fakamaau ia. Ifi e fakamaau, naʻe knock on ia e timi ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia te nau sikalamu, ko e pulu ia ʻa Homalei ia. Lolotonga ni teuteu eni ʻa e sikalamu, vahaʻa eni ʻo e laine mita ʻe 22 mo e mita 10, konga kelekele ʻa Homalei ia, kae pulu ʻa Homalei ia. Ko e kai 10 ʻa Kolomotuʻa ki he 7. Ko e kuo fakaongo mai 10 ki he 7. Pulu ʻa Homalei ia, lī e pulu ki loto he sikalamu. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau. Holofa hifo ʻa e sikalamu he taimi tatau. ʻA ia ko e pool ko eni lolotonga vaʻinga, ko e pool B ia, ʻoku ʻi ai ʻa Kolomotuʻa Eagles, Havelu Bulldogs, Homalei ia pea pehē foki he Peau Maʻa. Tautea e fakamaau ai sikalamu ko eni ʻa Homalei ia, holomui ki mui, ʻi he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 2 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22. Tautea ko eni mei maʻu hangatonu atu ki he pou fakahihifo ʻo e kolo fakahū. Tepiʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa. Kiʻi lakuʻi mai ki he taha ʻenau kau fōueti, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. ʻI kamata hūʻi atu kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻUnu pē vaʻinga ki muʻa. Mono mai ki he taha ʻenau kau tautuʻa ʻo ne ofi atu ai pē ʻe ia. Pea fakamaau ʻikai ke Aʻu lelei ia, kae tuku ke fai ha vakai ki he fakamaau tokoni. Tuʻunga ko eni ʻoku fai e talanoa ki he fakamaau tokoni. Foaki ai pē ʻa e tataʻo ia ki he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu hake e kai ia ʻo 15 ki he 7. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki he ngaahi fakapool ʻa e kakai tangata. Ko e pool A, Toloa Old Boys, Vainī Doves, Painituʻua Boys, pehē foki Houma Tigers. ʻUnu hake e kai 17 ki he 7. ʻUnu hake e kai 17 ki he 7. Fakafoki mai e fakamaau ke nau kamata mei he maʻuʻanga mālie ʻo e malaʻe. E drop kick ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kamata mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu māʻolunga mai. Kiʻi tō pē ʻo mafuha ke toʻo lelei ia, taha timi ko ia ʻa Homaleiʻia. Lī mai ki mui ki heʻenau, taha ʻenau kau fōueti ka ne maʻu lelei ka ne toe toʻo hake pē. Tuku mai ki mui ki heʻenau tautuaʻa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa, hapoʻi atu he taha ʻenau kau tautuaʻa. Monoʻi mai ka ne kiʻi tamiʻi ki mui. Siʻi maʻu atu pē tokotaha ia e timi ʻa Kolomotuʻa. Toʻo e pulu, takai foʻi tafaʻaki fakahahake. Te koloʻi foki ia tuku foki ki lalo ai. ʻI he fakalaka mai eni he laine mita ʻe 2. Fakamolemole, laine halfway tonu. ʻAi tautea e fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tepi fakavave pē ʻa Homaleiʻia. Saiti mai ki loto kae heke ai foki pē heʻenau laine mita 10. Ofi atu e timi ʻa Kolomotuʻa, nau puke tuʻu ai ʻi ʻolunga. Ifi e fakamaau, mole pulu ki Kolomotuʻa, sikalamu. Pool B, ko e Pool B ʻi he kakai tangata. ʻOku ʻi ai e timi ʻa Kolomotuʻa Eagles, Havelu Bulldogs, Homaleiʻia pea pehē foki ki he Peau Maʻa. Pool C, Liahona Old Boys, ʻi ai mo Nafanua Peros, ʻa ia ko ʻEua ia. Fanga kōkī ia mei ʻEua, pea pehē ki he Vao Tākoula mo e Lausiʻi. ʻI he Pool D, ʻa e ngaahi pulu eni ʻe fā, ʻoku ʻi ai ʻa Fasi-Maʻufanga, Siako Veiongo, Nakolo, mo e Moana, ʻa ia ko Pātangata ia. Sikalamu ko eni pulu ʻa Kolomotuʻa, tautea e fakamaau ia hafe ʻa Homaleiʻia, ko e vaʻinga offside. Tuku mai ki heʻenau hafe, kiʻi lī atu ki tuʻa ki he line out. ʻAkahi atu ki he line out fakahahake. Nau ʻunu atu ai ʻo line out eni, ofi atu ki heʻenau laine mita ʻe 22. Line out ko eni ʻa Kolomotuʻa, tolongi mai ʻena huka, toʻo foki pē taha ʻenau kau fōueti, tuku foki ki lalo mo e ifi atu e fakamaau ia mei tuʻa. Ko e ʻosi ia ʻa e taimi. Lakulaku mai e timi ʻa Kolomotuʻa. Kae mafua atu e pulu ia, teka atu ki heʻenau taha ʻenau kau tautuaʻa. Tolongi lōloa mai ki loto. Kei moʻui pē ʻa e pulu. Maʻu ia he timi ko ia ʻa Homaleiʻia. Takai foki pē ia ki he tafaʻaki fakahahake. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Pako pē ko e maʻu e ngaahi faingamālie tōmui ko eni. ʻUnu hake pē kai ia ʻo 1-2. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. 1-2 ia ki he 1-7. ʻIkai ko ha ʻaka lelei ia. Lava kakato ia ʻo e vaʻinga ko eni ʻi he timi ko ia vahaʻa ʻo Kolomotuʻa Eagles, pehē ki he timi ʻa Homaleiʻia. Hoko mai vaʻinga ko eni ko Liahona Old Boys mo e Lausiʻi, pea kinautolu ko ia mei Hihifo. Toe pē ʻa e vaʻinga ʻe taha. ʻOsi e vaʻinga ko eni pea toe ʻa Fasi-Maʻufanga mo Siako Veiongo. Pea kiʻi break miniti ʻe 30. Mahino pē ʻoku faingataʻa ʻaupito e ʻaho ko e kātoa e laʻā ʻi he malaʻe sipoti Halano ʻi Kolomotuʻa. Mo e fakamālō lahi foki ki he Potungāue MIA, CEO, kae ʻumaʻā e toenga kau ngāue ʻo e MIA, nau loto fiemālie ki he fakapaʻanga ʻa e ngaahi fakamafola fakatonu ʻe fakahoko atu eni mei he ngaahi feʻauhi ko ia ʻi he Kolomotuʻa Sevens, pe ko e Kolomotuʻa Valentine's Seven. Kae kehe, tolopu mai e Lausiʻi. Toʻo lelei pē ia he taha ʻenau kau tautuaʻa, tuku atu ki loto. Kiʻi lakulaku mai ʻi heʻenau feinga tonu mo ʻenau laine mita 22. Tuku mai ki mui. Kae kehe, maʻu lelei ia heʻenau taha ʻenau kau tautuaʻa, kae homo e pulu ia, nau toe toʻo pē. Tolongi mai ki loto. Maʻu ia ʻe he timi ko ia ʻa Hihifo. Laku mai ʻa Hihifo ki he tafaʻaki fakahihifo. Ofi ʻaupito ia ki he laine tataʻo. Tukuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Ne fakaaʻu lelei atu ai pē ʻo tataʻo. Tataʻo ko eni he mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti faka-Hihifo. ʻUnu hake ai e kai ʻo Hihifo ʻo nima, teʻeki lau ki ai ʻaka fakahū. Foki mai vaʻinga. Kamata atu mei he laine halfway. Tolopu mai ʻa Hihifo. Toʻo lelei pē timi ʻa e Liahona Old Boys. Nau ʻalu hifo he tafaʻaki fakahahake. Feinga tonu tuku hifo ki lalo. Taliʻi lelei pē ia. Timi ʻa Hihifo, taliʻi ia tuku hifo ki lalo kae kiʻi māʻolunga ʻa e tēkolo ko ia. Tautea e fakamaau. Tepi fakavave pē ʻa Liahona. Nau laku mai ki tuʻa. Lele pē taha ʻenau kau tautuʻa. Tekeʻi atu ki tafaʻaki ko hangatonu atu ai pē ia. Aʻu atu fakalaka ʻi he laine mita ʻe 22. Aʻu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. Fakahoko e tataʻo mātuʻaki mālie ko eni. ʻUnu hake ai pē ʻa e kai ia. ʻO 7, 7 ki he 5. Hū e ʻaka ia. ʻUnu hake ai ʻa Liahona Old Boys ʻo taki ʻi he vaʻinga ko eni. Foki mai. Tolopu mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Liahona Old Boys. Tepi hifo ki lalo. Tepi hifo ia he taha e vaʻinga kau vaʻinga Hihifo kae toʻo ia he taha e kau matatolu ko ia timi ʻa Liahona. Laku mai ki loto. ʻOhofi mai he tēkolo. Kae tautea e fakamaau ai ʻa e timi ʻa Hihifo, ko e tali māʻolunga. Kiʻi māʻolunga e tēkolo ia. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau ka ne hūʻi atu. ʻOfi atu ki he laine tataʻo. ʻO tō atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kuo toe aʻu ai ʻa Liahona. Toe aʻu ena Liahona Old Boys ki he laine tataʻo ia ʻo tataʻo. ʻUnu hake e kai ʻo 12, teʻeki lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Ko e tokotaha ia he timi ʻa e Liahona Old Boys, fai ki ai e tokanga e fakamaau. Ngali faingamālie pē. Tuni e fakamaau ke sio ki ai ʻa kinautolu mei he Kolosi Kula, pehē ki he kau ngāue tokoni mei he falemahaki Vaiola. Kiʻi tolo ia mo e taimi. Kiʻi tolo ia mo e taimi vaʻinga. Kiʻi angiangi ʻa e ʻea mei he tokelau hahake. ʻOmi e kiʻi ʻea mokomoko. Hoko atu ai vaʻinga ia. Teuteu ki he ʻaka fakahū. ʻAka ko eni mei he mita ʻe 1 mo e konga ki loto mei he laine ʻauti, mo e laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Hihifo, ʻunu atu, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻoku ʻikai ke hū ia. Tuʻu maʻu ai e kai ko e 12 ki he 5. 12, timi ko ia ʻa Liahona, he 5 ʻa Hihifo. Fakafoki mai e fakamaau ke nau kamata, tolopu mai ʻa Liahona. Haʻu māʻolunga e pulu, kae hapoʻi atu he timi ʻa Hihifo, kae pehē e fakamaau, Vaki lele kau lele ia, ʻoku toki fai e ʻaka. Fakafoki mai, tautea ai ʻa Hihifo, Tepi. Kiʻi tami loi ki tuʻa, kiʻi hū atu kae taliʻi lelei e tuku ki lalo, fakalaka atu eni e vaʻinga ʻi he laine mita 10, konga kelekele ʻa Liahona, laku mai ki loto ki heʻenau kau mata tolu. Kamata hū atu kae taliʻi lelei pē ʻo tuku hifo ai ki lalo. Vaki mai pulu kae tautea e fakamaau ʻa Hihifo. Turnover ʻa Liahona. Mālie ʻaupito e vave timi ʻa Liahona ki he tifeni pea tifoki pea mo e pulu he taimi tatau. Fili ʻa Liahona ke nau tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Holomui mai, ʻakahi māʻolunga, haʻu e pulu ʻo ʻauti. ʻAuti mai ki he laine mita 10. Feʻunga tonu mo e laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa Hihifo. Pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa e Liahona Old Boys. Tolonga e pulu ki loto. Toʻo lelei pē ia he taha kau hua ʻa Liahona. Kiʻi ʻakahi fakatotolo atu ki mui ʻo nau tuku tatau atu ki ai. Toʻo pē ia he taha ʻenau kau hua ʻo ne tuku hifo pē he laine taʻotaʻo, taʻotaʻo. Mālie ʻaupito hono fakatokangaʻi he taha kau fōueti ko eni ʻa Liahona. Ne toʻo hifo pē e pulu mei he laine ʻauti, ʻakahi fakatotolo atu, teka atu pē pulu aʻu ki he laine ʻauti mo ne aʻu atu. Toʻo hifo pē ʻo taʻotaʻo. ʻAkahi. ʻIkai ko ha ʻaka lelei ia. ʻUnu ʻaka pē kai ia ʻo 17. 17 ki he 5. Foki mai ʻa e vaʻinga ki loto ki he laine halfway. Kamata foʻou ʻa e vaʻinga. Liahona. Liahona ke kamata foʻou ʻa e vaʻinga mei he laine halfway tonu. Kai, 17, 17 ʻa Liahona Old Boys ki he 5 ʻa e timi ʻa e Lausiʻi mei Hihifo. Makatuʻunga ʻi he angalelei ʻa e Potungāue Meia, pule kau mā e kau ngāue. ʻOku malava ke ʻoatu ai ʻa e fakamatala fakahangatonu ko eni, mo e fakamafola fakahangatonu ʻi he Kolomotuʻa Valentine 7, ʻi he taʻu 2026. Kae kehe, fiemālie fakamaau ke kamata e vaʻinga, hoko atu. Drop kick mai ʻa Liahona, hapoʻi lelei atu pē he taha kau fōueti ʻa Hihifo. Lakuʻi atu ki mui ki heʻenau kau tautoʻa ʻoku nau ʻosi seti mai ki he tafaʻaki fakahahake, tuku ki tuʻa. Ki heʻenau kapakau, kae ʻikai ke maʻu lelei ia heʻenau kapakau kae homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Hihifo kae pulu ʻa Liahona Old Boys. Faʻu ʻa e sikalamu. Hafe ʻa e Liahona Old Boys, lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai pea tuku mai ki mui ki heʻenau fesi, kiʻi tami loi ki tuʻa ka ne leleʻi hangatonu atu. Kiʻi saitiʻi mai pē ʻe ia ʻo aʻu mai ki he loto kolo. ʻO aʻu atu ai pē ia ʻo tataʻo loto kolo. Kuo toe aʻu ai ʻa Liahona ia ʻo tataʻo loto kolo. Ko e ʻunu hake kai ia ʻo 24, 24 ʻa Liahona High School Fakamolemole, Liahona Old Boys ki he 5 pē ʻa e Hihifo. Ki half time ko eni, lolotonga taki ʻaupito ʻa e timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys, 24 ki he 5 ʻa e timi ʻa Hihifo. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai ʻoku kiʻi angiangi mai ʻa e matangi pea mei he tafaʻaki fakatokelau hahake, ʻoku ne ʻomi ʻa e kiʻi ʻea mokomoko ʻaupito. Pea ʻikai ngata ai, ʻosi ʻi ai mo e ngaahi fuʻu tēniti ia ʻi he tafaʻaki ʻo e malaʻe ʻoku hao pea malu ki ai ʻa e ngaahi timi, mo kinautolu e ngaahi fāmili ʻoku nau aʻu mai ʻo kau fakataha ʻi he ngaahi fiefia ʻo e Kolomotuʻa Valentine Sevens. Tolopu mai ʻa Liahona Old Boys. Maʻu ia ʻe Hihifo. Nau tuʻu hifo ai ki lalo. ʻAsi mai pulu ki mui ki heʻenau haafe. Toʻo lakuʻi atu ki he tafaʻaki fakahahake ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei he taha ʻenau kau tautuʻa. Kae homo e pulu mei hono nima, maʻu ia ʻe Liahona. Fakapapauʻi ai pē ʻe ia ʻa e laini tataʻo. Ofi atu ki he tuliki fuka, mita ʻe 4 ki tuʻa ki he laini ʻauti. Toe aʻu ai ʻa Liahona Old Boys ia ʻo tataʻo. ʻUnu kakai ia ʻo 29, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻUnu mai ʻenau fesi ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu, ʻikai ko ha ʻaka lelei. Tuʻu maʻu ai pē ʻa e kai ko e 29 ki he 5. Tolopu mai ʻa Liahona. Hapoʻi lelei pē ʻa he kapakau ko ia, fakamolemole, he haafe ko ia ʻa Hihifo kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Kae pulu ʻa Liahona. Sikalamu ko eni ʻi loto eni he konga kelekele. Vahaʻa e laine halfway, fakamolemole, laine mita ʻe 22. Vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Fakahoko e sikalamu ko eni. Konga kelekele eni ʻa Hihifo kae pulu ia ʻa Liahona Old Boys. Faʻu sikalamu kae holo ki lalo. Fiemālie fakamaau ki ai, toe fakafoki mai ki heʻenau faʻu foʻou. Kei pulu pē ʻa e Liahona Old Boys. Faʻu sikalamu, lī e pulu ki loto, toʻo mai ʻenau haafe, tuku mai ki mui ki heʻenau taha ʻenau kau tautuʻa ka ne ʻohofi atu e tafaʻaki ko ē. Tuku atu ki tuʻa ki he taha ʻenau kapakau, kamata fute atu kae ne monoʻi atu ai pē ki he taha ʻenau kau tautuʻa, ne aʻu atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO toe aʻu ai ʻa Liahona ia ki he laine tataʻo. ʻUnu hake e kai ia ʻo 34. 34 ki he 5. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata foʻou mei he ʻaonga mālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona Old Boys, tolopu mai. Tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. ʻIkai ke maʻu ia ha taha kae tō e pulu ʻo teka mai ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻI he pulu ʻa Hihifo. Tō e pulu ia teka mai ki tuʻa ia ʻauti. Kae pulu ʻa Hihifo. Laine ʻauti ko eni ko e pulu ʻa Hihifo. Tolongi mai pulu ki loto. Tolongi lōloa mai ki mui ʻo toʻo ia ʻe heʻenau fesi. Fute mai ʻo kamata lele mai kae vave tauhoa atu ki tami ki ʻolunga. He taha ʻenau kau tautuaʻa. Kae toʻo lelei pē he timi ʻa Liahona. Nau ofi atu pē tafaʻaki fakahahake ʻo malaʻe. Mono mai pulu ki mui, ʻikai ke maʻu ia ha taha ʻenau timi, kae fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita ʻe 2 ki loto. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Fakamolemole, laine mita ʻe 10, konga kelekele ko ia ʻa Hihifo. Kae pulu eni ʻa Hihifo. Tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona. Tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona. Faingamālie ʻo Hihifo. Mita ʻe 2 ki tuʻa. Tepi. Laka mai Hihifo ki loto. Tolongi fakalaka mai ki heʻenau kau tautuaʻa. Toe tolongi fakalaka mai mei ai ki heʻenau kapakau. Kamata takai mai ofi mai ki he laine ʻauti. Kae vave atu e tifeni ko ia ʻa Liahona. Pea fakamaau naʻa nau holoki ʻenau tolu ia ʻa e molo. Laku e pulu ki tuʻa. Tuku mai ki he taha ʻenau kau fōueti. Hangatonuʻi mai. Kae faingamālie ia heni ʻo Hihifo. ʻA ia ko hono vaʻinga e tangata ʻoku teʻeki ai ha foʻi pulu. Ka nau ʻikai ke fou mai he matapā. Tepi ai ʻa Hihifo. Lele mai ki loto. Tolongi mai ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. Hono ʻi mai ka ʻikai ke maʻu lelei ia ha taha. Pehē fakamaau ko e ʻalu pē vaʻinga ia. Taliʻi lelei ia ʻe Liahona kae pehē fakamaau. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Naʻe knock on e timi ʻa Liahona. ʻOange faingamālie maʻa Hihifo. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi vaʻinga ʻi he ngaahi pulu. ʻA ia ʻoku hokohoko atu pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia pehē foki ki ʻapongipongi. Pea toki fakakātoa e fakahoko ia ʻi he ʻaho Tokonaki. Kae kehe. Sikalamu. Mita ʻe 4 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 10. Konga kelekele eni ʻa Liahona. Pulu ʻa Hihifo. Laku atu ki heʻenau tautuaʻa. Fakamaʻu ai. Fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni faka-Hihifo. Kamata tamiʻi ki mui ʻo ne nau toe tuliʻi atu pē ʻo maʻu. Faingamālie eni ʻo Hihifo. Tautea e fakamaau, kuo ifi atu mo e kau fakamaau mei tuʻa. Ko e lava ia taimi. Tepi ʻa Hihifo. Ko e faingamālie eni ʻo Hihifo te nau aʻu ai ki he laine tataʻo. Mole pulu ia ki Liahona. Tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange pulu, vaʻinga ʻi lalo kelekele. Hā e meʻa ʻe fakahoko heni Hihifo. Kuo ʻosi ifi atu e taimi ia. Ko e tuʻu ʻa e kai, 34 ia ki he 5. ʻA ia ʻoku kei nima pē timi ʻa Hihifo. Ko Ko e uaea tokataha e timi ʻa Hihifo fai tokanga ki ai. Ko e lava ʻa e vaʻinga ko eni, hoko mai ai pē ki he vaʻinga fakaʻosi ʻi he konga ʻuluaki ia ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko e tulituli ki he taimi, mahino pē ko e taimi hangē ʻoku muimui pē e ngaahi vaʻinga ki he taimi. Tepi pē ʻa Hihifo ki ʻakahi atu ki tuʻa. Lava kakato ia ʻa e ouau vaʻinga ko eni. Mālohi ʻa e timi ʻa Liahona Old Boys. ʻE 34 ki he 5. Vakahili vaʻinga ko ia, ʻi tau break ia miniti ʻe 30. Vaʻinga ko eni he timi ʻa Fasi Maʻufanga, pehē foki he timi ʻa ʻAisia ko Veiongo. Vaʻinga ko eni he timi ʻa Fasi Maʻufanga, pea mo ʻAisia ko Veiongo. Lave pē ko e kalapu ena Kolomotuʻa. Ka ko e ngaahi kakala eni ʻo e kolo ʻoku nau hū mai ʻaki. ʻIa ko e hili ange pē vaʻinga ko eni, mahino te tau kiʻi break ia ʻi he miniti ʻe 30. Toki hoko atu ai pē ki he konga hono ua ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ia pē ʻetau sponsors ki he fakamafola fakahangatonu ʻo e Kolomotuʻa Valentine 7, ʻi he taʻu 2026. Fiefia ke fakamālō ia ʻa e pule kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa ʻi Mia. Tautefito ki he vaʻa ki he sipoti. Tau loto lelei ke fakahoko atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ʻo e feʻauhi ni ʻi he makatuʻunga he angalelei ʻa e Potungāue Mia. Drop kick mai ʻa Fasi Maʻufanga, hapoʻi lelei pē he taha kau fōueti ʻa Kolomotuʻa. Tui fua ki lalo. Vaʻinga ko eni he laine vahaʻa, laine mita 22 mo e mita 10. Ko e kelekele ʻa Kolomotuʻa, lako mai ki loto. Kiʻi side step mai ʻenau senitā ki loto. ʻOfi mai ki he laine mita 10 ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tui fua ki lalo. Toʻo mai ʻenau haafe ʻa Kolomotuʻa. Sia ko Veiongo, timi eni ko e sia eni ko Veiongo. Fakafoki mai ki tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi kamata tamiloi pē ʻenau haafe. Monoʻi atu ki loto ki heʻenau taha ʻenau kau tautua kae homo e pulu mei hono nima. Faingamālie ia maʻa Fasi Maʻufanga. Laku mai ʻa Fasi Maʻufanga. Taliʻi lelei ʻa Kolomotuʻa, tuku hifo ki lalo. Tolongi loloa atu ʻa Fasi Maʻufanga tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Tuku atu ki heʻenau kapakau ni, kiʻi monoʻi mai ki loto. ʻIkai ke ʻauti ka ne tolongi fakafoki mai ʻo maʻu ʻe he timi ʻa Kolomotuʻa. Mono mai timi ʻa Kolomotuʻa ki heʻenau kau fōueti. Faoa paasi ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei, nau kei fakamaʻu atu pē ʻo ofi atu ki he laine mita 5, ki he laine tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Laku mai Fasi Maʻufanga tafaʻaki fakahihifo, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Fakamolemole, ko ʻenau kapakau ia. Aʻu atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. Ko e fuofua poini ia ʻi heʻetau papa tohi kai. Vaʻinga ko eni he sia ko Veiongo, pe ko e timi pē ʻa Kolomotuʻa. Mo e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Fokotuʻu ʻe Kolomotuʻa ʻa e poini ki heʻetau papa tohi kai. Fakamolemole, he timi ʻa Fasi Maʻufanga. Fokotuʻu ʻe he timi ʻa Fasi Maʻufanga ʻa e poini ki he papa tohi kai. ʻUnu mai ai ʻa e taha ʻenau kau tautua ke fakahoko ʻa e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu, ʻikai ke hū. Tohi ai ki he papa tohi kai, ko e 5 Fasi Maʻufanga ki he 0 sia ko Veiongo. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata. Kamata foʻou ko eni mei he laine mita ʻe, fakamolemole, laine halfway. Tolopu mai. Hapoʻi lelei ʻa Kolomotuʻa. Kae taliʻi pē tuku hifo ki lalo honau laine mita ʻe 10. Toe nau hafe tolongi mai ki mui. Lako mai nau tautuʻa. Kiʻi fakapapaʻi pē ʻenau ʻateki mai. Kae fakaʻofoʻofa ʻaupito tali tangata mo e maluʻi lelei ʻe Fasi Maʻufanga. Tuku hifo ki lalo. Falaka mai ʻene vaʻinga he mita 10. Toʻo ʻenau hafe. Kiʻi hū atu ia ko e fakamaau ia. Kae tautea e fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga ko e tali ʻolunga. Tuku mai ki mui ki he taha ʻenau kau tautuʻa. Monoʻi hake kae taaʻi e pulu ia. Timi ʻa Fasi Maʻufanga. Takai atu ai pē ia ki he tafaʻaki fakahahake. Veʻe vave ʻaupito ʻaupito ʻa e tokotaha ko eni kau tautuʻa ʻa Kolomotuʻa. Aʻu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻAkahi ia hū, ʻunu hake ʻakahi ia 7, 7 ʻa e Siako Veiongo ki he 5 ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Fakafoki mai fakamaau ke nau drop kick, kamata e vaʻinga mei he halfway. Tolopu mai ʻa Kolomotuʻa. Tau tuli mai ki ai kae hapoʻi lelei pē heʻenau kapakau. Taki atu ai pē ia ʻi he laine, veʻe laine ʻauti. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe ofi atu ki ai. Tataʻo faingofua ia, timi ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu mai pē ʻo hapoʻi taha heʻenau kau tautuʻa, lele atu ai pē ia e blind side. Aʻu atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻUnu hake ʻakahi ia ʻo 10 ki he 7, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka fakahū ko e ʻaka loto kolo eni. ʻUnu atu e fesi ʻa Fasi Maʻufanga, ʻakahi ia hū, ʻunu hake ʻakahi ʻo 12. ʻUnu hake ʻakahi ʻo 12 ʻa Fasi Maʻufanga ki he 7 ʻa e Siako Veiongo. Fakatokangaʻi ange ko e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo, mahino pē ko e timi pē ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA eni ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e lanu pea mo e falani ʻo Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga mai ʻa Fasi Maʻufanga, hapoʻi ia he kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa, kiʻi kamata side step mai ki loto. Mono mai ki he taha ʻenau kau fōueti, toʻo lelei hake pē ki ʻolunga. Lako mai, falaka mai he laine halfway tonu. Tuku mai ki loto. Fakatonuʻi atu kae taliʻi lelei ʻe Fasi Maʻufanga, tuku hifo ki lalo kae lako, monoʻi mai pulu ki tuʻa. Faingamālie eni maʻa e timi ʻa e Siako Veiongo. Aʻu mai vaʻinga ia ki he konga kelekele ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Hū, ʻi hangatonu atu kae taliʻi lelei ia, tuku hifo ki lalo. Aʻu ki he mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Ngali tuʻu ko eni ʻe ia e tautea ia. ʻIo, tautea e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Kamata tepi fakavave pē. Fakafoki mai fakamaau ki he maaka. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Kiʻi tepiʻi pē ʻenau haafe ka ne hūʻi atu. Feinga ke ne tuku hifo ki he laine tataʻo kae puke pē ia ʻi ʻolunga. Pea fakamaau ke nau foki mai ʻo sikalamu. Pulu pē ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 5 ki he laine tataʻo. Konga kelekele ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Mono mai pulu ki loto. Kae ifi mai laine, fakamaau mei tuʻa. ʻOsi e taimi. Mole pulu ia ki Fasi Maʻufanga. Tautea e fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa. Kuo mole ʻenau faingamālie, tepi fakavave ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOsi ifi mai fakamaau mei tuʻa, counter attack mai. Mei heʻenau ngaahi poini eni ʻi he laine tataʻo. Ko e tautau toko fitu, ko e ivi lahi, pea mo e veʻe vave. ʻAkahi mai ki mui. Toʻo mai ʻa ʻe he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAkahi mai ia ki mui ʻe he timi ʻa Fasi Maʻufanga. Kamata soka mai ka ʻikai ke tau lelei. Toʻo pē he taha e kau fōueti ʻa Kolomotuʻa. Lelei hangatonu mai ki loto. Kamata mono atu ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau fōueti pē. Aʻu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻAnenai, ko e tautau toko fitu, ko e mānava lahi, veʻe vave, pea toe mata poto foki. Fesi ʻa Kolomotuʻa, ʻakahi e pulu. ʻAlu atu ia hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo 14 ki he 12. Kiʻi break ai. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, ko e tau fakaʻosi eni e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Pea ka lava lelei ʻa e vaʻinga ko eni, ʻa e kiʻi break miniti ʻe 30. Tuʻa he konga hono ua. Lolotonga taki ʻa Kolomotuʻa, 14 ki he 12. Aʻu mai e vaʻinga ki he laine mita 10, konga kelikeli ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Maʻu pē pulu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Sioko Veiongo. Nau lako atu ki tuʻa, tafaʻaki fakahahake. Monoʻi atu ki heʻenau kapakau. Takai ai pē ia ki he tafaʻaki fakahahake, kae maʻu lelei he kau tēkolo, tuku hifo ai ki lalo. ʻI he laine tataʻo tonu ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Sioko Veiongo ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia. ʻUnu hake e kai ia ʻo 19. 19 ki he 12. ʻAkahi mai ia ʻikai ke ola lelei, tuʻu maʻu ai pē kai ko e 19 ki he 12. 19 ki he 12. Fakafoki mai fakamaau ke drop kick ʻa e timi Sioko Veiongo mei he vaeuʻanga mālie ʻo e vaʻinga. ʻAkahi māʻolunga atu, tafaʻaki fakahihifo, toʻo hifo pē ia he taha timi ʻa Fasi Maʻufanga. Nau ʻunu atu. Lako atu ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahahake. Kiʻi hangatonuʻi mai. Monoʻi atu ki heʻenau kapakau. ʻUnu mai ki loto. Tuku mai ki mui. Laku mai ki heʻenau tautuʻa, nau siʻi seti atu e tafaʻaki fakahihifo. Fakatonuʻi atu. Kamata ʻohofi mai ʻe Kolomotuʻa e pulu. ʻAsi mai pulu ia ki, ʻio, mole pulu. Kae homo e pulu mei hono nima. Tautea e fakamaau ia e timi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOange ai ʻa e kaati engeenga, faingamālie eni maʻa Kolomotuʻa. Mahino pē kiʻi lī mai ki he laine ʻauti. ʻIo, fakamāʻopoʻopo mai e timi. Laine ʻauti ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e laine tataʻo, mita 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he laine tataʻo. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Toko ono pē timi ʻa Fasi Maʻufanga he lolotonga ni. Tolongi atu. ʻIkai ke maʻu ia Kolomotuʻa, maʻu ia Fasi Maʻufanga. Laku atu Fasi Maʻufanga ʻenau tautuʻa, tafaʻaki fakahake. Monoʻi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, ki heʻenau kapakau. Takiʻi fai pē ia ʻi he tafaʻaki laine ʻauti fakahahake, ʻikai ke toe fai ha felave. ʻAlu hifo ai pē ʻa Fasi Maʻufanga aʻu ki he laine tataʻo. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia ʻo 17 ki he 19. 17 ki he 19, ko e tataʻo loto kolo eni toe ʻaka. Ka hū e ʻaka ko eni te nau māhanga. ʻAkahi ia hū. Māhanga e kai, 19 Fasi Maʻufanga, ki he 19 mo e timi ʻa Siakoveiongo. Mahino pē faingamālie ko eni, ko e faingamālie eni naʻe mole ia mei he konga kelekele ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, lolotonga e ʻohokai e timi ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ʻoku nau toko fitu ki he toko ono e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Fakafoki mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Kamata foʻou e vaʻinga. Fasi Maʻufanga ki he drop kick. Koeʻuhi pē ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ia, pea mei he tēpile ʻa e kau kōmiti, ʻi he hili ange ʻa e tataʻo ko eni, pea ʻoku fononga atu ai ʻa e fakamaau. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai ange, naʻe totonu ke toko ono e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Kae lolotonga fai tataʻo ia kuo toko fitu ʻa Fasi Maʻufanga. Ka ʻi he lolotonga ni, lolotonga ono, toko ono pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI he lolotonga ni, foki mai e fakamaau, ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti ki he lolotonga ni. Hokohoko atu pē vaʻinga ia. Lolotonga 19, 19. ʻIkai ke toe ʻi ai ha liliu. Hoko atu e vaʻinga, tolopu mai ʻa Fasi Maʻufanga. Vaʻinga toko ono pē ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni. Mono atu ki he taha ʻenau kau tautuʻa, faʻu ai ʻa e maul. Tautea e fakamaau ʻa e Fasi Maʻufanga. Tepi fakavave ʻa Kolomotuʻa, ʻio toe tuli ena, ko e tali fakatuʻutāmaki. Kāti engeenga, holo hifo ai pē mo e tokolahi ia ʻo toko nima. Tepi fakavave ʻa Kolomotuʻa. Kiʻi tami loi ki tuʻa. Lolotonga toko nima pē ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Tolongi atu ki heʻenau fesi kae homo e pulu mei hono nima. Tēnova ia ʻa Fasi Maʻufanga, lako atu ʻenau toko nima, tuku atu ki heʻenau tautuʻa. Ke maʻu lelei he taha ʻenau kau fōueti. Kae toʻo lelei mai heʻenau kapakau, kiʻi kamata side step. Faʻu e molo ai. ʻAsi mai pulu ki mui, toʻo ia ʻe taha ʻenau kau fōueti ʻo ne leleʻi atu. Ki lakulaku mai ʻa Fasi Maʻufanga. Mālie ʻaupito hono pukepuke ʻe Fasi Maʻufanga heʻenau toko nima. ʻA e kiʻi toenga miniti ko eni ki heʻenau toenga ʻenau timi. Kapakau ena ʻa Fasi Maʻufanga. Kiʻi tamiʻi mai ki mui. Nau tuku taufetuli mai ki ai. Maʻu ia ʻe Fasi Maʻufanga. Aʻu atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Maʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIkai ko ha ʻaka lelei ia. Ifi ai pē mo e fakamaau kuo ʻosi ʻa e taimi, hangē ko ia ko ʻetau polokalama. Kuo ikuna ai ʻe Fasi Maʻufanga ia e vaʻinga ʻi he kai ko e 24 ki he 19. Fakatatau ki he polokalama ʻoku ʻiate au ʻi he taimi ni. ʻI he loto. Kiʻi break ʻe miniti ʻe 30. Tau toe foki mai ʻanainai ange ko ia ko e ngaahi vaʻinga. Ko ia ko e ʻenau angalelei kae fakapaʻanga ʻa e fakamafola fakatonu ʻi heʻetau ngaahi feʻauhi ʻi he Kolomotuʻa Valentine Seven ʻi he ʻaho ʻikai ngata ai, ʻe fiefia lahi e fakamaau ia kōmiti ʻa Kolomotuʻa, lelei ke fakafou atu ʻa e ngaahi feʻauhi ʻi he kātoa. Te tau toe foki mai ʻanainai ange ʻi he miniti ʻe 30 mei heni, ko ia ko e konga hono ua ʻo e vaʻinga ia ʻo e ʻaho ni. Speakers pumping, people jumping, we drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the island sea. Grab your shoes, two by two, and now we shining bright like diamond. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Eko, eko, ane. Talking about hey now, ah, nah, nah. Talking about hey now, yes. Take it to the max now, drum it the small time way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Somebody back, back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and back, back. Wind up, go down, wind up, go down. Somebody back, back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and back, back. My bestie, your bestie, dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so come and make these things go higher. Talking about ʻetau vaʻinga fekauʻaki mo e houa hono ua ʻo e ʻaho ni. Senior Vaituʻua, pea mo Havelu mo Houma Tigers. Vaituʻua, pea mo Houma Tigers. Hoko mai ki ai Havelu Kuto, pea mo Fiaumaʻa. Hoko mai ki ai Nafanua Peau, pea mo Vaka Koula. Hoko mai ki ai Nakolo, pea mo e timi ko ia ʻa e Moana. Vaʻinga fā ʻuluaki ʻa e konga hono ua ʻo e fetuʻu. Teuteu mai ʻetau vaʻinga ʻuluaki. Taimi tatau pē ʻoku kāinga. Kole ko e pē ngaahi kupu mo meʻa ai. Kātaki pē muʻa hiko teve ʻo faʻo atu, ʻo kai. Toʻotoʻo teve ʻo ke ʻalu moʻui. ʻOua ʻe laku teve fetuʻu mo ia ai. Tuku ke mau feinga pongipongi ke maʻu ʻemau pilekila veve. Ke haʻihaʻi atu ʻi he ngaahi tēniti. ʻIlo pē ʻoku vela e laʻā, feinga kōmiti ke ʻomai ha tēniti, ʻe fakalahi ka pongipongi ʻo kiʻi malumalu ai. ʻE kole atu pē ia ko e tau veve, ka ʻosi leva hoʻo vaʻinga, ʻe meʻa atu pē hē. ʻE hiko atu pē tau veve, ke kau ia, konga ʻe tau ʻakapulu, feituʻu tau ʻalu ki ai, ʻoua te tau laku noa ha veve ʻe feituʻu ki ai. Kātaki tānaki pē ʻo faʻo, ʻa e meʻa lelei kau tuku atu mo ia, ʻo faʻo pē ʻetau ngaahi timi veve, ʻi hotau ngaahi ʻapi. Te mau feinga pongipongi, ke maʻu mai ngaahi pilekila veve ke haʻi e ngaahi tēniti, ke mo e ngaahi sea ke laku ki ai veve. Kau ia heʻetau kiʻi campaign, heʻetau feʻauhi toko fitu Valentine Seven, heʻetau tauhi maʻa feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Mālō e tokoni mai, kātaki teuteu mai ʻetau vaʻinga ʻuluaki, hoko maʻu pea moua, pea mou lue mai moua ki heni kau kamata. Pea mo tau foki ki ʻapi, ʻo talitali ai ki he ʻaho ʻapongipongi, pea mahino ai ʻa kinautolu, ke nau ʻunu mai ki he kuata fainolo, ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻApongipongi, te tau toe kamata pē he 10, kei ʻi he toki ava pē he 9, ʻa e ngaahi timi pē ʻoku vaʻinga ʻapongipongi. Moutolu ko e ngaahi timi ko ia, ʻi lava ka hū mai matapā. Hū mai matapā ka mate timi ke haʻu ka uku ai matapā. Houma Tigers, pea mo Vaituʻua. Kātaki ʻo maʻu ko e tuʻutuʻuni ʻa e sea na mo e ko e. Sorry. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e sea na mo e ko e. Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai e houa ni, hoʻatā ni. Ko e tau pehē pē ko e konga hono ua eni ʻo e ʻaho ʻuluaki ʻo e feʻauhi tautau toko fitu Valentaine ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e meimei ngaahi timi kuo ʻosi ʻenau tau tuʻo ua. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi eni e tau tuʻo ua ngaahi timi eni ʻi he feʻauhi. Pea ko eni ʻoku hoko atu ko eni hoʻatā ni. Ko e vaʻinga ʻi loto he taimi ni ko Houma Tigers, pea mo e Paini Tuʻu Ua. ʻOku vakai foki he timi ko ia ʻa Havelu, ʻoku ua ʻenau timi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē timi ʻa Havelu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e timi ko eni ʻa e Paini Tuʻu Ua. Ko e Paini Tuʻu Ua eni ʻoku ʻi loto mo Houma Tigers. Ko ena kuo kamata pē vaʻinga ia. Fakaava ai pē Houma ia e tataʻo ʻi he ʻuluaki kamata pē ko eni ʻa e vaʻinga. Nima, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻoku tuʻu pē kai ko e nima. Nima ki he noa. Nima ki he noa, ʻoku ʻi ai e kai foki mai he taimi ni ke drop kick off restart ʻa Houma. Ko e tautau toko fitu foki ia ko e timi ko ē naʻe tataʻo, ko e timi ia ʻe restart. Mita ʻe 10 ena ʻoku ʻi ai, toe claim pē Houma ka naʻe pehē fakamaau ia ko e vaʻingaʻi knock on, naʻe knock on. Ko ia, ko e faingamālie ia ʻo Havelu ke nau sikalamu. Faingamālie ʻo Havelu ke nau sikalamu. Timi ʻa Paini, Paini Tuʻu Ua. ʻA ia ʻoku lave, ko e ngaahi timi eni kuo ʻosi tau tuʻo ua nautolu, ko ʻenau takai fakaʻosi eni. ʻA ia ke tauteaʻi ai ʻa Houma ko e feinga ke holoki ʻa e sikalamu. Tepi vave pē Havelu. Tuku mai. Havelu. Maʻu mai he leʻo kolo ko ia ʻa Houma. Laku ʻa Houma ia mei honau 22. Houma pulu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Havelu, Paini Tuʻu Ua. Mahino foki ko e tautau toko fitu ko eni, ʻunu mai ko e ngaahi timi mei heʻenau ngaahi timi 15. Malava pē ʻo mavae ʻo ʻi ai pē foʻi timi toko fitu ʻe ua mei heʻenau ngaahi timi 15, ko ia ʻoku faingamālie ai e ngaahi timi ʻe niʻihi ke nau timi ʻe ua. Houma. ʻOsi kai foki ʻa Houma ia. Ko e nima ki he noa. Toe aʻu ʻa Houma ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo 10. ʻOku teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻO hū, hū e foʻi ʻaka ko ia, toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. Ala ki ai ʻa 12. 12 Houma ia, ko e tautau toko fitu eni. ʻA ia ʻoku taki miniti ʻe 7 pē. Mo e mālōlō, miniti ʻe 1. Vave ʻaupito pē toko fitu ia. ʻI he anga e natula mo e toko 15. Houma. Ko eni toe aʻu pē Houma ki he laini tataʻo. Ko ʻenau tolu hokohoko hake pē ʻa Houma ia. ʻI lelei ʻaupito e kiʻi timi ko ena ʻa Houma. Ko e vakai ko eni ki he kiʻi timi ʻa Houma. Meimei ko e kau leka ʻoku nau kei taʻu 10 tupu. Tokolahi ʻanautolu kei taʻu 10 tupu. ʻI ai ʻoku vakai, mahalo ko e tokotaha pē mahalo kuo aʻu ki he 30. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻE ala hake pē ʻo 17. Ka ko e meimei tokolahi e kau leka Houma ia, ko e taʻu 10 tupu. ʻOku ʻi ai e 17 ai. ʻOku ʻi ai e 17, ʻoku ʻi ai e 18. ʻI he timi ko eni ʻa Houma, 19 mo e 20. ʻIkai ke, ka ko e kapau ko e ʻatunga eni ʻenau vaʻinga ʻanautolu, ko e kahaʻu lelei eni e tautau toko fitu, ʻo fakatatau pē ki he taumuʻa ko eni ʻoku fakahoko ʻaki he kalapu ʻIkale ʻa Kolomotuʻa ʻa e feʻauhi, ngaahi feʻauhi ʻakapulu, kau ai e tautau toko fitu. Kick off ʻa Houma. Toe maʻu pē Houma. Takataka. Monoʻi ki tuʻa ki heʻene kapakau. Toe foki mai ki loto. Kei houma pē. ʻOsi ofi ʻaupito houma ki he laini tataʻo he taimi ni. Unu atu. Taki lelei ʻaupito ia ʻa e kau vaʻinga ko eni ʻa Houma. Kei maʻu pē Houma. Toe ʻalu ʻa Houma ki he laini tataʻo. Toe ʻalu ʻa Houma ki he laini tataʻo. Unu hake 22. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 22, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kiʻi vakavakai atu pē ki he anga e tuʻu ko ē ʻa e kau leka ko eni ʻa Houma. Naʻe ʻikai ʻo, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 22. Kei noa pē ʻa e painitu 2. 22 Houma ia. Kei noa pē painitu 2. Ko e anga e fakaʻavalisi ʻa e lele e kai ko eni ʻoku lelei ʻaupito e timi ʻa Houma ia. Foki mai ki he laini halfway. Drop kick off mei ai. Houma naʻe kuo toe aʻu ia ki he laini tataʻo. Taimi ni, ʻunu hake kai ʻo, ko ena, mo e ifi atu ai pē taimi ke mālōlō, ka kuo ʻunu hake Houma 27. 29, ʻalu ai ki he 29. Mālōlō ia. 29 Houma, ki he kei noa ʻa e painitu 2. Ko e kiʻi fetongi hake pē kae hoko atu. Anga ko ē ʻoku laveʻi, ʻoku kei hao ʻa Houma heni pe ʻoku, kae kehe, ka te tau toki fakamāʻopoʻopo pē mei he kōmiti. ʻE anga ko ia ʻene tuʻu. Ka ʻoku nau kiʻi break ia fakamokomoko. Fakamālō ia pē foki e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻA e MIA. Mālō e tokoni mo e poupou. Pehē foki he kōmiti e ʻakapulu ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai e faingamālie. Tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻa e ngaahi vaʻinga ko eni. Tau ʻunu atu ki he konga hono ua. ʻUnu atu ki he konga hono ua ʻo ʻetau vaʻinga. Houma, pea mo e painitu 2. Laine haafe ʻe fai mei ai e kick off. Ko Houma. Houma pē te ne fai e kick off. Mei he laine halfway. Tolopu mei ai ʻa Houma. Teu ko Taniela Pōmana, ko ia ʻoku ne. ʻEke, Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻa e painitu 2, ʻunu atu. Meimei ko ʻetau ngaahi timi toko fitu ko eni ʻoku ʻilonga mai ai ʻetau fānau kei taʻu iiki. Kae kehe Houma pulu ia ʻi painitu 2, pick up ia ʻe Houma. ʻUnu hau mai ki muʻa. Nau ʻi he mita 22 he taimi ni. Tuku mai pē ʻo aʻu mai ki tuʻa. ʻIkai ke toe fiemaʻu e kapakau ki tuʻa, ʻosi fakaaʻu atu ai pē ki he laini tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Houmaia ki he laini tataʻo. Toe ʻunu ai pē kai. ʻUnu ai pē kai ki he 34. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Meʻa ko e ngaahi ʻaka ko eni, ʻaka loto kolo pē. Ko ʻene ava pē ko ē ʻo aʻu ki he laini tataʻo ko e hangatonu pē ki he loto kolo. Hū. ʻAkahi ʻo hū. Pea tānaki atu ki ai mo e foʻi ua 36. 36 kei noa pē ʻa e poini ua. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mahino pē tūkunga ʻoku ʻi ai e ʻea ʻi he lolotonga ni, ʻi heni ʻi Tonga ʻEiki, pea mo e ʻotu motu, ʻa e vela e ʻea. Tikilī selesiasi ʻe 32 e ʻaho ni. Pea ʻoku toe tafitonga e langi ia, kuo huhulu hangatonu pē huelo e laʻā ia. Tō e pulu ʻa Mafua. Havelu. Poini ua. Pāpasi ai honau mita 22, homo, knock on. ʻI fehālaaki leka ia ʻa e timi ko ia ʻa e Poini Ua. Knock on ko ia, ʻunu atu ai pē ʻa Houma, te nau sikalamu. Mita ʻe 22. Vahaʻa mo e 10. Tafaʻaki malaʻe ni ko ē ʻi he Gym Junior Mafileʻo. Takai ki he tafaʻaki ʻalu, hāfe pē nai ʻoku ʻalu ai pē ia. Toe pē tokotaha, toki tuʻanimaʻi mai kae ke maʻu lelei e paasi. Knock back ʻa Poini Ua. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ia ʻa Houma. Ko e lango, ē, tāvaʻe. Ko e lango ʻoku fakatuʻutāmaki ia. ʻI he anga ko ia e ngaahi tēkolo e ʻakapulu. Kae kehe, faingamālie ai pē ʻa Poini Ua. ʻOku lau pē foki e ʻalu e taimi. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, ʻa pē kuo tau ʻunuʻunu atu pē ki he tātāʻi e taimi he konga ʻuluaki, he konga ua, mo e kakato e vaʻinga ko eni. Knock on, knock on, foki mai ki he ʻuluaki knock on, ka ʻuluaki knock on ʻa Houma, ʻa Poini Ua. Ko ia e sikalamu ʻa Houma. Sikalamu ofi eni. Hangē ʻoku fetongi ʻa Houma. ʻIo, ʻoku fetongi ʻa Houma heʻenau foueti. Kae hoko atu e sikalamu ʻa Houma. Sikalamu ko eni mita 5 pē ki he laini tataʻo. Tafaʻaki fakahahake. Pulu ʻa Houma. Feinga vilohi ʻe Havelu e pulu ia e sikalamu. Toʻo ʻe Havelu. Haʻu mo ʻenau hafe, hafe ʻenau lele mo e pulu. Tolongi ki loto. Kei Havelu pē, ʻe Poini Ua. ʻIa foki ko e timi ʻe ua Havelu ka Poini Ua, ē, ka Havelu, ē, ka nau Havelu pē. Kae kehe, Houma he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga ʻi loto atu ia he mita 22 ko ia ʻo Poini Ua. Kae paasi muʻa. Foki mai ki he paasi muʻa. Tātāʻi pē taimi. Tuʻu e kai kei 36 ʻa Houma, Ki he noa pē ʻa e poini tuʻu ua. ʻOsi pē eni ko e hokohoko atu pē foki he ko e tautau toko fitu. ʻOsi pē eni pea hoko atu ʻa Havelu. Pea mo e peau maʻa. Tauteaʻi ʻa Houma, ko e hū ki loto e sikalamu. ʻEngikolo ki loto. Kai ki he mita 10, toe foki ki mui ʻa Houma, toe tautea foʻou pē maʻa Havelu, maʻa e poini tuʻu ua. ʻI ai mo e kaati. ʻI ai mo e kaati ʻa Houma, kaati engeenga. Ko e tāmateʻi e pulu ʻi he ruck. Ngali ʻi ai ha kiʻi faingamālie ʻa Havelu. Toe kiʻi ʻalu e pulu ia ʻauti ki tuʻa. Tepi vave mai pē ʻa Houma. Kapakau ena ʻoku ʻi ai he pulu he taimi ni. Takai ki tuʻa. ʻAlu ai pē. ʻAlu ai pē ʻo hao. Houma, ʻe fakaʻosi ʻaki ai pē Houma toe aʻu ki he laini tataʻo. Tataʻo. Unu hake ʻa e, ko e ifi ʻa e taimi ē. Ko e tataʻo fakaʻosi ai pē ia. ʻAlu hake kai ʻo 41, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAka huhu. ʻAlu hake ʻo 43. 43 ki he 0, ko e kai ia. Mālohi ai ʻa e poini tuʻu ua ʻa Kataki. Mālohi ʻa Houma ʻi he poini tuʻu ua. Ko e 43 ki he 0. Unu atu ko eni ko Havelu ia. ʻOku hoko atu ai pē ko eni. Mo e peau maʻa. ʻA ia ko e hokohoko mai pē ngaahi vaʻinga, ko e Bulldog, Havelu eni pea mo e peau maʻa. ʻE hoko mai ai ʻa e Nafanua, ʻa e Parrots, mo e Vaotā Koula, hoko mai ai ʻa Nakolo mo e Moana Pātangata, Toloa Old Boys mo Houma, toe liliu mai Houma ki heʻenau vaʻinga fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni. ʻE na fakaʻosi pea mo Toloa. ʻA ia, pea hokohoko atu ai pē. Kolomotuʻa pea mo e peau maʻa, ko Liahona pea mo Nafanua, Fasi Maʻufanga Nakolo, Vainī pea mo e poini tuʻu ua, Havelu mo e Houma Leʻeia, pea pehē foki ki he Vaotā Koula pea mo e Lausiʻi. Ko e tau fakaʻosi ʻaho ni ko e Siako Veiongo mo e Moana. ʻA ia ko e hoko atu ena ia. Havelu mo e peau maʻa. Fakamālō ai pē foki e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, e MIA. Fakamālō atu ki he CEO, kia Polotu Paunga, pehē foki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, e MIA. Mālō e tokoni mo e poupou ʻi he fakamafola. Peau maʻa ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Foki atu ia pea mo Havelu. ʻAlu atu, ko e laini tataʻo ena. ʻOhofi atu ai pē ki he mita 5. Recover mai pē peau maʻa, foki mai. Laku ki tuʻa ki he kapakau. Feinga ke takai ki tuʻa. ʻI toho fakakapakau pē. ʻAlu ai pē. Toe pē tokotaha ʻi mui ko Leokolo. Saiti mai ki loto. Tōtō atu ai pē. Kapakau ko ia e peau maʻa. ʻO ʻatā. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe fakafeʻātungia ai. Ko ia, ko e ʻuluaki kai ai pē ia. Peau maʻa. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka hia hū. Ko ia, 7. 7 e peau maʻa, ʻi 0 Havelu. Foki mai ki he halfway, ʻe tolu kick off e peau maʻa. Tō e pulu mafua, teʻeki ai ke ala ki ha taha. Ko e knock on ai. Ko e foki ke knock on. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni. Kuo fokotuʻu ʻe he peau maʻa e ʻuluaki poini. Ko e 7 ki he 0. Peau maʻa ena. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Fakamaʻu ai. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Kei ʻalu pē peau maʻa. Nau ʻi loto he mita 22. ʻAka fakatō. Tauteaʻi ai ʻa e peau maʻa. Tepi vave mai pē ia ʻe Tohi. Tuku mai ki tuʻa. Foki ki tuʻa pea mo Litili. Havelo ena ʻoku ʻi ai. Toe tautea. Sene Tohi. Haʻu mo ia. ʻI Tamiloi pē. Maʻu ʻe he tēkolo ʻi he halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Nau ʻunu atu ki ai. Tauteaʻi ai ʻa Havelu. ʻAkahi mai ka ke ʻauti ia. ʻAlu ia ki loto. Nau toe taufetuli mai pē ki ai. Toe ʻunu mai pē ki ai e fesi ko ena ʻa e peau maʻa ka ke ne maʻu lelei e pulu. Ka ʻoku ʻi ai hanau faingamālie peau maʻa. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. Toe aʻu e peau maʻa ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 12, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 12. 12 e peau maʻa, kei 0 pē ʻa Havelu. Tau fakaofi atu pē ke mālōlō. Foki atu ki loto. Tauteaʻi ʻa Havelu, ē. Kei peau maʻa pē. Unu mai, ʻalu atu. Ko e aʻu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo. Toe tataʻo ai e peau maʻa. ʻAlu hake e kai ʻo 17. Ka ko ʻetau vakai holo pē ko ē ki he ngaahi timi ko eni, ko ʻeku lave. Mahalo ko e fānau ko ē mei Vaotā, mei Toloa. Ko nautolu tokolahi taha ʻenau ngaahi timi he feʻauhi ni. Neongo ko e ngaahi hingoa kehekehe. Ka ko e fānau kotoa pē ia ʻe Vaotā. Hangē ko eni ko e peau maʻa. Heke, ʻikai ke hū e ʻaka, ʻalu hake pē ʻo 17. 17 ki he noa, tuʻu ia e kai. Maʻu ia ʻe Havelu. Havelu. ʻI ai ha kiʻi faingamālie ʻa Havelu. Toe homo mei he kapakau e pulu. Toe knock on pē mo e peau maʻa. Ka ko e ifi ʻa e taimi ko e mālōlō ē. Ko ia, nau mālōlō ai. Mālōlō ko eni kei taki ʻa e peau maʻa ko e 17, kei noa Havelu. Peau maʻa ko e kau hulihuli pē mei he Mālisi ʻa e peau maʻa. Taki mai ai ʻa Tupou ʻAhomeʻe ai mei he timi ko ē ʻa e peau maʻa. ʻA ia ko e, hangē ko ʻeku lave, ko e ngaahi hingoa, ko e ngaahi timi, meimei ko e ngaahi kalapu ko ē ʻoku nau, ngaahi kalapu lalahi, meimei ko ʻenau ngaahi timi ʻanautolu heni ʻe ua, pe tolu. ʻI he ngaahi hingoa kehekehe ka ʻoku nau, ka ko e ngaahi timi pē ia. Hangē ko eni ko Havelu, ko Havelu mo e Painitu Ua. Ko e peau maʻa, ko e kau tama pē mei Mālisi. Ko e Vaotā Koula, ko e pea Toloa ia. Kae kehe, tuʻu hake taimi ni konga hono ua. Ko e pulu ʻī mo e pulu ʻefa, mo e ongo pulu ko ia ʻa e fānau fefine, vaʻinga kotoa ia ʻapongipongi. Fili pē ʻapongipongi, mahino ʻe nautolu ʻalu ki he kuata. Tolopu e peau maʻa. Tangata mo e semifinal ʻa e fānau fefine. Havelu. ʻAlu, ʻatā, ʻatā ʻaupito e Mālisi ʻa e peau maʻa. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tānaki atu ki ai ʻo 22. Unu hake kai ʻo e peau maʻa ʻo 22. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka he hū. ʻAlu hake ai 24. 24 ki he noa, ko e ʻuluaki kai ia e konga hono ua. ʻE fuʻu mātuʻaki mālie ʻaupito e taimi ʻe fetaulaki ai e ngaahi timi ko eni. ʻI he ʻalu ko ē ki he ngaahi takai fainolo e kuata ʻalu ai ki ʻolunga. Laine halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa e peau maʻa. Tolopu. Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻoku nau foki mai. Kapakau ena ʻi tuʻa. Toe takai pē ki tuʻa e hafe, foki mai ki loto. ʻAi ena kiʻi māʻolunga foʻi tali ko ia. ʻAi ke tepi vave pē foʻi tautea ko ia Havelu. Havelu, ʻalu he taimi ni, ʻoku ʻi ai e faingamālie. Tuku mai ki tuʻa. Hafuei ena, fakamaʻu ai. Havelu he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻI he tafaʻaki hafuei, ki he tafaʻaki eni ʻa e Peau Maʻa ʻoku fai e vaʻinga. ʻA ia ko e molo, tuʻu e molo. ʻIkai ke lava ʻe Havelu ʻo tukuange. Ko ia e sikalamu ai ʻa e Peau Maʻa. ʻA ia tokotaha he timi ʻa Havelu. ʻI fai ki ai e tokanga ʻa e metiki. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Naʻe teu ko Litili, naʻe fai ki ai e kiʻi tokanga, ʻofa noa, ka ko ʻenau faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga. Free kick ko e tuai, ē? ʻIkai ke, ʻuluaki hū. Tupou ʻAho Meʻe, ʻi tukuʻi atu ki tuʻa. Toe tautea ʻi ai ʻa Havelu ia ko e offside. ʻAlu. Peau Maʻa he taimi ni ʻoku nau ʻi he mita 22 ʻi loto. ʻAlu ki he laini tataʻo. Tuku mai ki tuʻa. Ko ia. Aʻu ai ʻa Tupou ʻo tataʻo. Maʻa e Peau Maʻa. ʻOku ou vakai atu ko e hangehangē ko e leʻo kolo ē naʻe tau ʻi Hihifo ko e lavenga ko eni ʻoku ʻi he Peau Maʻa ia. Kelo leʻo kolo ko ē Hihifo. ʻIkai ke. ʻAlu e vaʻinga. ʻOku kiʻi taʻofi e vaʻinga, ko e tokotaha he timi ʻa Peau Maʻa. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu ʻa e kai ia ki he 32. ʻUnu e kai ki he 32. Ko ia, tuʻu ia e kai he taimi ni. 31. 31 ʻa e Peau Maʻa. Kei noa pē Havelu. Havelu he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Tuku ki he kapakau ki tuʻa. Takai e kapakau meimei hao e kapakau. Ke tukuange atu e kapakau ke kiʻi hao. Ē. Havelu. ʻA e foʻi tā e pulu ia ko e ngaahi tā ē ko ē ʻoku tautea ko ē ʻo kaati. ʻIo, ʻA ia ko e toko ono pē taimi ni e timi ʻa Peaumaʻa. Faingamālie eni ʻa Havelu. Nau kiʻi ʻateki ai leva. Havelu. Laini tataʻo pē ena. Mita 5 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi lōloa ki tuʻa ki he kapakau. Ngali faingamālie ai pē ʻa Havelu. Nau kiʻi aʻu leva ki he laini tataʻo, tataʻo. 5. ʻOtu ai Havelu honau poini ko e 5. 5 ki he 31. Toe ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. ʻE, ʻalu ki he 7. 7 Havelu, 31 Peaumaʻa. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tātāʻi pē ʻa e konga ua. Tau ʻunu atu ki ai. Ko e ʻosi ko eni pea ʻe hoko mai leva ʻa e Nafanua mo e Vaotā. Hoko mai e Kaka ʻEua. ʻE Kōkī ʻEua mo e timi ko e Vaotā. ʻOe, ʻe toe aʻu e Peaumaʻa. ʻIa uē. ʻIo, ʻe feinga atu ai pē Peaumaʻa toe aʻu ki he laini tataʻo ʻo toe tataʻo. ʻE ʻunu hake ai pē kai ʻo 36, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tātāʻi pē taimi ʻi he vaʻinga ko eni. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 36. Tukuʻi. Nau puna ki ai. Hao pē ka ke hano koni, ʻalu. Kapakau ena Havelu. Tuku ki loto. ʻIa Tohi. Toe homo e pulu ia, ʻo e maʻu atu ai pē ia ʻe he Peaumaʻa ʻo ko e ʻalu ai pē ki he loto kolo. Toe tataʻo. Ngali ko hono toki tāpuni lelei ai pē ia ʻe Tauni. Toe tataʻo ko eni ʻa e Peaumaʻa. ʻAlu hake kai ʻo 41. ʻAkahi ʻo hū, 43. 43 ki he 0, kātaki, 43 ki he 7. 43 ki he 7. Tuʻu ia e kai ko eni. ʻA ia ko ʻenau lave ki ai, hoko mai. Ko e Vaotā, Vaotā Koula, mo e timi Nafanua. Timi ʻEua. ʻEua, pea mo e Vaotā. Vaotā Koula, pea mo e Nafanua Parrot. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa e CEO ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō atu, mālō e tokoni, mālō e poupou. Malava ai ʻetau fakamafola. ʻAho ʻe tolu ko eni te tau fononga ai. Ko e ʻaho ni, ko ʻapongipongi, mo e fainolo ki he Tokonaki. Ko e Vaotā Koula eni pea mo e ʻEua Parrot. Kaka ʻEua eni masi. Ko ia, ko ena ʻe kick off ʻa ʻEua. ʻOku ʻi ai e pālangi ʻoku ʻasi he timi ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke maʻu ʻe ʻEua. Ngali faingamālie ʻa ʻEua. ʻIo. ʻO leva ʻEua. Fakaava ʻEua e kai. ʻi he ʻuluaki tataʻo. Ko e 5 ki he 0, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e kai ia, 5 ki he 0, ē. 5 ʻEua, ʻi 0 e Vaotā. Foki mai ki he laine halfway, ko ʻEua ʻe toe tolopu kick off. Vaotā ena. Ko e pālangi ʻoku fesi. Ko ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo engineer e ʻalu. Ko ena kuo toki fakamaʻu ʻa e Vaotā ia ʻo nau toki maʻu ʻenau fua, pea kuo kamata leva ke nau tataʻo. Tataʻo ʻa e Vaotā Koula. ʻAlu hake ʻo na tatau ko e taʻaki nima, ka ʻoku teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAka he hū. Ko e fakalaka ʻa e Vaotā Koula ia 7 ki he 5. 7 ki he 5. ʻE tolopu e timi Vaotā. ʻEua. Toki ʻosi e fuʻu tautau toko fitu ʻa ʻEua. Fakaaoao e timi taʻaki mo e ʻaka. ʻOku ou tui pē ko e kau leka taʻaki mo e ʻaka eni ʻoku nau kātoi mai he timi ko eni. ʻOkei, ʻalu e foʻi paasi ki muʻa. ʻOku meʻa mai pē ki he vaʻinga ko e kau fakamaau ko eni, ʻoku ʻikai ke kau fakamaau fefine ai. Ka ko ʻetau kau fānau fefine fakalotofonua pē ʻoku toki ohi pē honau talēniti heni. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻo e fakamaau. Ko e fakamaau ko ena ʻi loto ko ʻAna Ngahe. Taha ia e kau vaʻinga pē he timi ko ena ʻi ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. ʻAi ke, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Vaotā ena. ʻOva e pālangi ki tuʻa ka ʻikai ke ʻoange ki ai e pulu. Ko ena toe aʻu atu pē ki ai. Loto kolo pē. Feinga pē pālangi ki he loto kolo. Tata. Toe ʻunu e kai ʻo 12. ʻAlu hake Vaotā 12. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 5. 12 ki he 5. Foki ki he laine halfway. ʻEua. Foki mai ʻa ʻEua. ʻIa pē faingamālie lelei heni ʻo ʻEua. ʻAi, ʻi ʻaka paasi. Toki ʻasi e ʻaka paasi pehē ʻi Halano he taimi ni. Kae kehe, maʻu ia ʻe Toloa, ʻe Vaotā, foki atu. Toe knock on ai ʻa Vaotā ia. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. Foki mai ki he knock on ko ia ʻa Toloa, ʻa e Vaotā. Vaotā. ʻI ai e pulu he taimi ni, ko ʻenau tautoʻa ena. Ko e takai pē ki tuʻa ʻalu ai pē. Toe haʻu ai e Vaotā ki he laini tataʻo. ʻUnu e kai. ʻAkahi ʻo hū. 19. ʻAlu e kai ki he taha. Toki tataʻo e masiʻi ia. Ko e hā e masiʻi faitā ko ē? Ko ia. Hangē naʻa ku ʻosi sio pē au ki muʻa ki he foʻi meʻa. ʻE. Toki fai foʻi ʻaka ē ka naʻa ku ʻosi sio au ia ki he foʻi ʻaka. Ko ia ʻunu ʻa Vaotā ia 19. Foki mai ki he halfway. Drop kick off e Vaotā. ʻEua, ʻi ai kiʻi fakatō ki loto ʻEua ka tuli. ʻI ai pē faingamālie. Toe maʻu pē ʻEua e pulu ʻi he mita 22 ena ʻo e Vaotā he taimi ni. Ko e ifi e mālōlō mei tuʻa. Kei maʻu ʻe ʻEua e pulu he taimi ni. Aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻAlu pē ke aʻu. Ko ia. Toe aʻu ʻa ʻEua ki he laini tataʻo. Naʻe kamata ʻe ʻEua e tataʻo, ko eni toe fakaʻosi pē ʻEua e tataʻo he konga ʻuluaki. ʻUnu hake ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia, ko e mālōlō ia. 12, 19. 19 e Vaotā, 12 ʻa ʻEua. Tau fakamālō ia pē foki ʻa e MIA. Tau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Vaʻa sipoti foki ʻa e puleʻanga ʻoku nau poupou maʻu pē nautolu ʻi he talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau. Fakamālō atu. Tokoni ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō atu pē foki he kōmiti ʻIkale, kalapu ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai e faingamālie tau kau he fakamafola. Ka tau ʻunu ki he konga hono ua. Vaotā ʻa ʻenau kick off. ʻEua. Kapakau ena ʻEua ʻenau feinga ke ne takai ki tuʻa. Meimei takai ʻi he kapakau ʻa Tau. Kae kehe, ʻalu. Kei ʻalu pē. Vaotā ena ʻoku foki mai ko ena. Tauteaʻi ai ʻa ʻEua. ʻAlingali kiʻi tali māʻolunga, ē. ʻAlu e pulu ia kae kehe ʻauti. Maʻu mai ia ʻe ʻEua. ʻI taitaimi pē ʻa e kau lele ʻa ʻEua ka nau paasi e pulu. Tuku ki tuʻa. Ko e ʻaka fakatō ki he kapakau. ʻI ngali ʻova e foʻi ʻaka. ʻAu ia ʻauti ki tuʻa. ʻE ʻi ai e fetongi. Ko e laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa e Vaotā. Nau sikalamu ʻi loto ia. Sikalamu ko eni ʻa ʻEua. Kei loka e kai e mālōlō. Ko e 19 ʻa e Vaotā ki he 12 ʻa ʻEua. ʻE fakamālie pē ʻo ʻEua. ʻAlu e tautoʻa ʻa ʻEua. ʻEua, hafe naʻa ne kiʻi tami ki heʻenau taufetuli ki ai. Kae foki mai ki he tautea. Ngata ia ha kaati, ē. Kaati ʻa ʻEua, ko e tali muʻa, tali tōmui. Pe ko e tali e tangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai. Tuku atu pē ki tuʻa ʻe he Vaotā, ka nau ʻunu atu ki he laine ʻauti. Pulu ʻa e Vaotā. ʻE. Ko e Vaotā ʻoku nau ki ai. Tamale ʻoku tuʻu hafe atu. Tuku mai ki he pālangi. Kiʻi fakatotolo. Holomui e tautoʻa ʻa e Kōkī ki ai. ʻAlu, toe kiʻi faʻo paasi. ʻOi, mālie. Aʻu leva e seniale ʻa e Vaotā ki he laine taʻo taʻo. Toe tataʻo e Vaotā. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 26. ʻI he 12. Ko e toki poini ena ʻi he konga hono ua ena. Ko e toki ʻi ai ena e poini ʻi he konga hono ua. ʻA ko ia kuo 26 ai ʻa e Vaotā ki he 12 ʻa e timi ʻa ʻEua. ʻE tolopu kick off ʻa e Vaotā. ʻE Nokoni. Nokoni ʻa ʻEua. Pulu ia ʻa e Vaotā. Sikalamu ʻa e Vaotā. Hafe, tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke nau feongoongoi, toe maʻu atu pē hafe. Foki atu. Ō atu mo ia, tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu fakataha pē fōueti mo Tautoʻa ai. Tautoʻa ena ʻa e Vaotā ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. ʻIkai ke, naʻe ʻi ai ʻa e tautea. Naʻe ʻi ai tautea ai he sikalamu. Faingamālie fakaʻosi ena. Vaotā. Toe homo e pulu. ʻUhinga ia ko ʻene lava ia. Mālohi ai e Vaotā, ko e 26 ki he 12 ʻa e ʻEua. Nafanua Parrots. Ko e Kō ki Nafanua. Hoko atu ko eni ko Nakolo mo e Moana. Hoko atu ko eni ko Nakolo mo e Moana Pātangata. Ongo timi ena ʻoku nau ʻi loto. Nakolo pea mo e Moana. Nakolo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻŌ, toe kiʻi ngaahi tō ko e ʻalu pē ki he laini tataʻo. Kae ʻe foki mai. ʻE tautea, ē. Toe paasi muʻa foʻi paasi ia. Tataʻo. Ko ia, ko e fuofua tataʻo ai pē ia kuo fakahoko ʻe he timi ʻa Nakolo. Nima. ʻAkahi ʻo hū, ʻa ia ko e tui ʻa e kai ko e 7 ki he 0. 7 ki he 0. Nakolo ena ʻoku ʻi ai e pulu. Toe aʻu ai pē ʻa Nakolo ki he laini tataʻo. Ko e 2-2 ē. Toe ʻakahi mo ia ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e 7 ki ai. Hala ke ʻo 14. 14 Nakolo, ʻe kei noa e Moana. Moana pā tangata. Halfway eni, ʻe restart mei ai ʻa Nakolo. Tāketi pē ki he kapakau ko ia ʻa e Moana he tafaʻaki ko. Ko ena, kapakau ena. Moana ena ʻoku haʻu he taimi ni. Toe pē kapakau ki tuʻa. ʻAtā e kapakau ki tuʻa. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu e Moana ki he laini tataʻo. Fotu ʻenau ʻuluaki poini ko e 5. Teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia, ʻalu hake ʻo 7 ki he 14. 7 ki he 14, ē? 7 e Moana, 14 e ʻa Nakolo. Restart e Moana. Kapakau ena ʻoku muʻomuʻa ki ai. Kiʻi heu hifo pē kae ʻalu. Pulu vave ʻaupito e Moana ki he tuli kiko. Pea fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ʻa e Moana. Toe mole ʻenau faingamālie. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Nakolo. Tuku mai ki he tautuaʻā. Vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa e Moana ai. Ngalingali ʻoku ʻi ai ha tautea. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Ngalingali naʻe ʻi ai ha kiʻi feinga ke ala ki he pulu he ruck, ē. Nakolo. ʻI ai e toe faingamālie heni ʻo Nakolo. Ki he laini tataʻo. Iop. Toe aʻu ai ʻa Nakolo ki he laini tataʻo. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe homo, ē. Ē, tepi vave pē ʻa Moana he taimi ni. ʻAlu. Moana ena ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Feinga ke pulu vave. ʻAlu. Taha ki he taha pē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ko ē. ʻO, kiʻi tokolahi e Moana hena. Ngalingali ʻi ai ha faingamālie. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Kae ʻalu ange pē mo e foʻi kāti engeenga mei siʻi Nakolo ko ē. Foʻi tali ia naʻe māʻolunga. Neongo naʻe aʻu pē ki he laini tataʻo. Ka naʻe kiʻi māʻolunga e foʻi tali. Ka kuo ʻunu e kai e Moana ʻo 12. Ngalingali naʻa fakatatau ia leva heni. ʻIo. Fakatatau ia kai ʻo 14. 14 ki he 14, ʻoku tuʻu ia e kai he taimi ni. Foki ki he halfway ke restart mei ai e Moana. 14, loka e kai ʻe 14 he taimi ni, maha. Teʻeki ai ke mālōlō. Konga ʻuluaki pē eni. Tātāʻi atu ai pē konga ʻuluaki. Tukuʻi māʻolunga atu ai ʻe Moana. Tō pulu ʻikai ke ala ki ai ha taha ia. Ka ko ʻene ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Free kick, ko e ʻikai ke mita ʻe 10 ʻa e ʻaka. Kiʻi feinga leva ʻa Nakolo ke kiʻi fakaʻosi ai leva. ʻAno ʻakahi pē ki he loto laini tataʻo ka nau taufetuli ki ai. ʻOi, toe aʻu pē ʻa Nakolo tataʻo. Ko e fakakaukau ia naʻe tonu. Tataha pē ki he laini tataʻo ka nau taufetuli ki ai. ʻAlu hake ai ʻo 19, teʻeki ke lau e ʻaka, fakaʻosi ʻaki e konga ʻuluaki. ʻAka loto kolo ʻoku ʻikai pē ke hū ia. 19 ki he 14. Mālōlō ia e tau ko eni. 19 Nakolo, 14 e Moana. Tau fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA, ia Polotu Pāunga, pehē foki ki he Potungāue MIA, vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga ʻoku ʻi ai. Poupou maʻu pē ki he talēniti ʻetau fānau. Faingamālie ʻetau fakamafola, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē ki he kōmiti ʻa e ʻIkale, Kolomotuʻa. Kōmiti tunameni ko eni e Valentaine. Faingamālie ʻetau fakamafola. Nau kiʻi fakamokomoko, kae tuʻu e konga ua. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tafaʻaki ena ʻe Malaʻe ki he Sunia Mafileʻo. Ko e tafaʻaki fakatonga ia ʻe maluʻi mai ia ʻe Nakolo. Tali lelei atu pē Moana. Foki mai nautolu he tautuaʻa. ʻI ai ha faingamālie he nau kiʻi ʻatā e foʻi lele ko ena. Ko e taufetuli pē. ʻOku hangē ʻoku kiʻi veʻe oma ange kapakau ko ia ʻa Nakolo. Teka pulu. Ka kuo pehē fakamaau ke foki ki he ʻuluaki nokoni. ʻUluaki nokoni ʻa e Moana. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Nakolo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e kai he konga ʻuluaki, ko e 19 Nakolo ki he 14 e Moana. Konga ua eni. Mahino e ngaahi timi ko eni ʻoku toe mālohi ko eni. Ko e ngaahi pulu foki eni ʻe fā eni ʻoku lele ko eni. ʻA ia ko e pulu A, B, C mo D. Ngaahi pulu ia ʻoku lele he taimi, he ʻaho ni. Mahino pē mei ai e ngaahi timi ʻe nau tuʻu ki muʻa heni ke nau ʻunu ki he kuata. Nakolo. Meimei maʻu he masiʻi e kola ka naʻe toe tukuange. Fakakaukau e masiʻi ke ne ʻai e kola ke toe fakakaukau e tafaʻaki ʻe taha ki he kati engenga. Toe hao pē. ʻIo, ʻalu pē ki he tautea. Nakolo, nau kiʻi tepi vave pē kae ʻalu. Popi mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. ʻOku ʻi ai e tautea heni. Ke kei puke ko e pulu ʻo vaʻinga ʻi lalo ko e puke pulu ia. Tepi pē kae teʻeki ke mita 10. ʻI toe ngalingali ʻoku toe ʻi ai pē ha faingamālie advantage. Pe ko e tukuange ai pē. Moana ena. ʻAlu kapakau ena. Takai e kapakau, hao ai pē. ʻAlu ki he laini tataʻo. Loto kolo. ʻIo, toe fokotuʻu ai he Moana e ʻuluaki poini e konga ua. Tataʻo ko ena, ʻalu hake pē kai ʻo na māhanga he taimi ni ko e 19. Ka ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻa e Moana. Ka hū e ʻaka ʻa e Moana ʻe fakalaka. Pakahi ʻo hū. Ko ia kiʻi fakalaka hake kai ʻa e Moana ʻo 21. Fakalaka kai ʻa e Moana ʻo 21 ʻi he 19 ʻa Nakolo. 19. 21 e Moana, 19 ʻa e Nakolo. Drop kick off e Moana. Nakolo ʻenau ʻi ai e pulu he taimi ni. Nau lakulaku holo ai pē ai. Takiʻi mai laku ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, ʻaka fakatō. Vave holomui ki ai ʻa e seniale ko ena ʻa e Moana ena. Tuku ki loto. Hangē te ana foʻi tali tōmui. ʻAlu. ʻO foʻi knock on ko ē. Foki mai ki he foʻi tali tōmui. Ko ia. Tepiʻi atu ai pē ia. ʻE Moana, foki atu. Tautuaʻa ʻenau ʻi ai e pulu, nau lakulaku ki tuʻa ki he kapakau. ʻAtā, ka ʻoku vave pē ʻa ofi atu e tifeni ʻa Nakolo. Kei Moana pē. Feinga ke paasi mai kae ʻalu ia ki he tafaʻaki ko ia Nakolo. Foki vave ʻaupito mai Nakolo ia. Ko ʻenau tafaʻaki pē ʻenau ki ai mita 22. Kei ʻoni pē pulu. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō. Tō pulu mafua ki ʻolunga. Kapakau ʻenau ki tuʻa. ʻI ʻaka fakatō ki loto ka nau taufetuli. Toko ua e Moana, toko taha Nakolo. Hangē ʻa e naʻe kiʻi knock on ai. Kiʻi knock on ai ʻa e Moana. ʻUnu atu ai pē ʻa Nakolo, faingamālie ke nau sikalamu e mita 22 ʻo e Moana. Tuʻa e kai ʻoku lolotonga fakalaka he taimi ni e Moana, ko e 21 ki he 19 ʻa Nakolo. Ko e toko taha e timi Moana ʻoku kiʻi fai ki ai e tokanga ʻi loto malaʻe. ʻOku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e ʻosi eni ʻe toe liliu mai e Toloa Old Boys, pea mo e Houma Tigers. Ko e tau ia ʻe ngali mālie e tau ko ia. Kau leka vave ko eni ʻa Houma, mo e kau taukei ko eni ʻa Toloa. Koeʻuhi foki ʻoku nau pulu fakataha. Houma, pea mo Toloa, hoko mai. Hoko mai ai ʻa Kolomotuʻa mo e Peau Maʻa. Hoko mai ʻa Liahona mo Nafanua. Fasi Maʻufanga Nakolo, Vaini Painituʻua, Havelu Houmaleia, Vaotā Koula Lausiʻi, pea tātuku mai ʻe Siako Veiongo mo e Moana. Moana ko eni te nau tātuku mai. Nakolo ʻenau kei vaʻinga he taimi ni, ʻoho kai e laini tataʻo ko ia ʻo e Moana, homo e pulu ia. Ka ʻoku pehē fakamaau, tautea, ʻe naʻe kiʻi tali māʻolunga ai. Tā ko ē ko e homo e pulu ko e tau ʻi ʻolunga, ē. Tepi vave pē Nakolo. Loto kolo ena. ʻOho kai ʻa Nakolo he taimi ni loto kolo ʻo e Moana. Popi mai ki mui, ʻikai ke nau feongoongoi, kae toe tautea pē, ko e offside, ʻikai ke, tepi vave. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo ena, ʻo tataʻo. ʻE aʻu ai ʻa Nakolo ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻOi, toe tautea, kātaki, toe tautea pē. Foki mai ki he tautea. ʻO. Sorry, ko e tataʻo. ʻAkahi ʻo hū. Nakolo, tataʻo, ʻaka hū. ʻUnu e kai ia ʻo 26. Fakalaka ʻa Nakolo he taimi ni ʻo 26 ki he 21. 26 ki he 21. Ki Nakolo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Drop kick off ʻa Nakolo. Hoko atu e vaʻinga. ʻE restart ʻa Nakolo mei he laine halfway. Haʻu, tō pē ʻi loto ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻUhinga ia ʻe line out ʻa e Moana. ʻI he mita, honau mita 22. Tolo vave pē ki loto. Tautuaʻa ʻe nau ʻi ai. ʻA e foʻi ʻaka fakatō, ko e taimi ena uifi ia mei tuʻa. Pulu fakaʻosi ena. Toe Nakolo, tuku ia atu pē ki tuʻa ke ʻauti. Ka ko ʻene lava ia. Mālohi ʻa Nakolo, ko e 26 ki he 21 ʻa e Moana. 26 ki he 21. ʻUnu atu ʻetau vaʻinga hoko. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko Toloa mo Houma. Toloa mo Houma, ko ʻetau vaʻinga hoko ia. Taika ena. ʻUnu atu ki he vaʻinga ko eni ʻoku hoko. Toloa ena ʻoku ʻi loto, Houma ena ʻoku hū mai ki loto. Mei he laine halfway. Tolopu mei ai ʻa Toloa. Toloa ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, nau toe tolopu pē, nau toe ʻunu atu pē ʻo maʻu. Tuku mai ki tuʻa. ʻAi kiʻi knock on. ʻAi kiʻi knock on ai ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Houma. Hafe ena Houma. Tuku mai ki he kapakau, kapakau ena Houmani, tapaʻi laine mai pē, kei ʻalu pē. Pehē ʻe Kauvaʻinga naʻe ʻauti. Fakaongoongo mai nautolu ki he fakamaau laine. Pehē fakamaau laine naʻe ʻikai ke ʻauti. ʻIkai ke. Kae foki mai, ʻe foki mai ki he fakamaau laine. Fai mei ai ha tuʻutuʻuni. Ngalingali naʻe ʻauti, ē? Ko ia, naʻe ʻauti, ʻa ia ʻoku taʻeʻaonga e tataʻo. Foki mai ki he ʻauti. Foki mai ki he laine ʻauti. ʻUnu mai pē ngali fetongi pē fakamaau laine ko eni. ʻIkai ke. Hoko atu e vaʻinga ia. Toloa. Ko ia ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni halfway pē ena e tafaʻaki. Tauteaʻi ai ʻa Houma. Tauteaʻi ai ʻa Houma. Pulu ena ʻoku ʻia Tāfolo. Tuku mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti ke nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Feleti. ʻInoke. Tuku mai ki tuʻa. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ka kuo toe fakafoki mai ia. Ko hono tauteaʻi ʻona ia ʻo Houma ko e offside. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Toloa. Tuku mai ʻe Liueli. ʻAlu ki tuʻa. Tuku mai pē ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Tokoto atu ai pē kiʻi tataʻo he tuliki. Puna ki he tuliki fuka. Hangehangē ka toe fakafoki mai ʻa e, ʻikai ke, ko e tataʻo ia. Tataʻo ʻa Toloa, ē. ʻunu e kai nima, teʻeki ke lao e ʻaka. Tolopuʻi pē ʻo hū. Tolopuʻi eni mei he tapaʻi laine ʻo hū. ʻO ia, kuo fokotuʻu ʻe Toloa e kai ko e 7 ki he 0 Houma. 7 ʻa Toloa, 0 Houma. ʻUnu mai ki he halfway. Hoko atu mei ai e vaʻinga. Hapo lelei mai pē hafe ko ena Houma. Tuku ki loto, ke nau tautoʻa ʻo toe homo e pulu ʻo knock on. Ka ko ena kuo pick up ia ʻe Toloa. Tukuʻi mai ki mui. ʻAlu atu. ʻOsi ʻova mai ki tuʻa. Kei ʻalu pē, ʻikai ke aʻu. Tukuʻi foki ki lalo. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Toloa. Vave, tepiʻi vave mai pē ia ʻe Hope. Takai ki tuʻa. Kapakau ena ʻoku ʻi ai, feinga ke ne takai ki tuʻa, ʻikai ke lava. Foki mai ko e paasi mai kae faʻoa paasi. Faʻoa paasi ʻa Toloa. Tuku mai ki mui. Teʻeki ai pē ke aʻu. Popi hake ki ʻolunga. Paasi atu ki loto. Kei Toloa pē taimi ni. ʻOku haʻu he tafaʻaki ko eni. Feinga ke fute atu ki loto. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Toloa. Tāfolo. ʻUnu e kai ʻo 12, teʻeki ai ke lao e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 12, teʻeki ai ke lao e ʻaka. ʻAka hia hū. Ko ia, ʻoku toe ʻunu e kai ʻo 14. Hunukai ʻo Toloa 14, kei 0 pē ʻa Hauma. ʻE foki mai ki he laine halfway ke nau restart mei ai ʻa Toloa. Tolopu kick off atu ʻe ʻInoke. Ka tau naʻe ʻova e kau tuli ia he ʻaka. ʻI muʻa e kau tuli pulu ia. Free kick ʻa Hauma. Hauma. ʻAtā, toe maʻu pē ia ʻe Feleti. Paasi ki loto. Toloa, feinga ke saiti ki loto. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. ʻI tuʻu hafe atu he tafaʻaki ko ia ki he kapakau ena ki tuʻa, ka ko e kau fōueti pē foki ia. Aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa. Ko e ifi ʻe mālōlō ē. 19, teʻeki ai ke lave ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. Ngali ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 19 ki he 0. 19 ki he 0, ʻe tuʻu ia e kai he mālōlō e tau ko eni. 19 ki Toloa, 0 Houma. Tau toki foki mai ki he konga ua. Sake. Hoko atu e vaʻinga, konga hono ua, drop kick off ʻa Houma. Mei he halfway. Maʻu mai pē ia ʻe Toloa. ʻIkai ke ʻalu lelei e paasi ka ʻoku ʻalu ki mui. Vave ʻaupito hono tau huaʻi atu ai pē ʻe Houma ia. ʻA e pulu ki mei ko e mita 5. Paasi ki he laine tataʻo. Tāfolo, naʻa ne ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Ki heʻene kapakau ko eni. Ka kuo ʻosi ʻi ai e tau hoa ia. Toe takai mai ki tuʻa. ʻAlu, foki ki loto. Kei Toloa pē. Ka tau kuo homo e pulu ia. Pehē fakamaau ke play on pē. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Houma. Play on pē ka ʻoku ʻi ai e tautea ʻa Houma pe ko e scrum. ʻIo, tautea. ʻA ia ko e tāmateʻi e pulu he ʻuluaki, ē. Tepi vave pē ʻa Houma. Nau ʻunu atu, ʻalu atu. Ko e laine tataʻo pē ena loto kolo ena ʻoku ʻi ai. Houma ena ʻoku ʻohokai he taimi ni. ʻOsi ai mo e tautea ia ʻa Houma. Tuku mai ki tuʻa. Ki he laini tataʻo ena. Toe homo e pulu ia knock on kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Houma. Ka ʻe toe kei ʻoni pē tautea. Mita ʻe 5 pē ena. Houma. Toe tautea foʻou ena. Advantage tautea foʻou. Tepiʻi vave pē. Toe ʻa e tautea. ʻAlu ki tuʻa. Hangatonu atu pē ki he laini tataʻo. Tataʻo. Aʻu ʻa Houma ki he laini tataʻo. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Houma ʻenau fuofua poini ʻi he konga hono ua eni. Ko e 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia ʻo hū. ʻAlu ko 7. 7 ki he 19. 19 Toloa, 7 ʻa Houma. Hangē ʻoku ʻikai ha fetongi. Vilo ko eni e ngaahi timi he ʻaho ʻuluaki pē eni ʻo e feʻauhi. Ngaahi pulu eni ʻe fā ʻoku nau vilo ko eni. ʻA ia ko e ngaahi pulu eni ʻoku nau taki timi ʻe fā. Nautolu eni ʻoku nau vilo ko eni. Kae kehe. Toloa, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI ai e tautea ko e tali māʻolunga. Kae kehe, Toloa. Tepi mai ʻo lele ʻo tō, kae toe foki pē ki he tautea. Toe ʻi ai mo e kaati. ʻO, sikalamu. ʻUnu ki he sikalamu. Ko e knock on ia ʻa Houma. Toloa. ʻAlu ki he tautuaʻa. Kapakau ena mei tuʻa. Ke takai e kapakau toe fakafoki mai ki loto ka kuo homo e pulu ia ʻo knock on. Homo e pulu ʻo knock on. Ko ia te nau ʻunu atu ki ai ki he sikalamu. Sikalamu pulu ʻa Houma. Tafaʻaki kiko ia, tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. Maʻu pē Houma ʻa ʻenau pulu, fakamaʻu ai. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻI ai e faingamālie ʻo Houma ka kuo kiʻi ʻaka fakatō ko ia. Vave ʻaupito e holomui ʻa Toloa ki ai ʻo foki mai mo e pulu. Toloa he taimi ni ʻoku nau laku ki heʻenau tautuaʻa kae pehē fakamaau, foki ki he tautea, naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi. Ka naʻe ʻuluaki e tautea ʻo e talitōmui. Mei he laine halfway pē eni. Toe pē ʻa Toloa. ʻAlu. Kapakau eni e tafaʻaki ko eni. ʻAi kiʻi tāvaʻe pē ia ka ʻikai ke tō. Kae toe tuʻu pē ʻo ʻalu. Toe haʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo 24. ʻUnu e kai ʻo Toloa 24, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAkahi ia hū. ʻAlu hake e kai ʻo 26. 26 ki he 7. Tuʻu ia e kai he taimi ni, 26 ki he 7. 26 ʻa Toloa. ʻE 7 pē ʻa Houma. Laine halfway. ʻE restart mei ai ʻa Toloa. ʻAkahi māʻolunga mai, puna ki he ongo kapakau, ʻikai ke maʻu ha taha. ʻA e free kick. Free kick ʻa Houma ko e ʻikai ke mita 10, ē. Ko e ifi e taimi ē, ko e taimi kakato ia. Ifi e taimi, ko e taimi kakato ia. Houma, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, ko e hā e lau. Paki ʻaliaki. Ko ena, ʻi ai e faingamālie he taimi ni ʻa Houma. ʻUnu ki loto. Houma ena ʻoku ʻi he mita 22, meimei hangatonu ki he loto kolo. Kae tautea ia ʻa Houma ia. Hano tepi vaveʻi mai pē ia. Hei, teʻeki ke tepi mei he maaka, ē. ʻOsi mahino e vaʻinga ko eni. Ko e toe pē ke mate pulu ia ko eni. Ko ia, ʻi tepiʻi pē. Kei ʻoni pē vaʻinga ia. Teʻeki ai ke fie tuku ʻe Toloa ia e pulu. Ka ko ena. Maʻu leva e foʻi tataʻo ia ʻa Houma. Foʻi faʻoa paasi ia ʻe toe pē ʻa Houma ia. ʻO tataʻo. ʻUnu hake e kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻE ʻakahi ʻo hū. Ko ia ko 14. ʻUnu hake ʻa Houma 14 ki he 26, ē. ʻE, kapau naʻe fai mo ʻakahi ki tuʻa ʻe Toloa ke ʻosi. Toe kiʻi pā paasi nautolu. Faʻoa paasi ko ē Houma tataʻo. Heke, ka kuo mālohi ʻa Toloa ia. Ko e 26 ki he 14. Hokohoko pē ngaahi vaʻinga foki he ko e toko fitu. Tau ʻunu pē. Toe liu mai he taimi ni ko Kolomotuʻa mo e Peau Maʻa. ʻIkale Kolomotuʻa mo e Peau Maʻa. Ko naua ia ʻoku hoko atu ki ai he taimi ni. Teuteu mai e vaʻinga hokohoko, Liahona Old Boys pea mo Nafanua Pirates. Ko eni e Peau Maʻa eni, lanu pulu. Kolomotuʻa ena ʻoku ʻi he tafaʻaki pē ko ena ʻo e Jimmy. Tolopu mei he laine halfway. ʻe he peau maʻa. Uili. ʻAlu ki tuʻa. Tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. Uili Helu. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa. Kapakau ena ʻi he tafaʻaki ko ē, ʻoiauē. ʻAki ena ha kiʻi fusi ʻulu. ʻE, ʻai ke. Toe hao pē foʻi meʻa. Ulu mai ki ai ʻa Lepone. Tukuʻi mai ki tuʻa. Mou fakatokangaʻi he vaʻinga ʻanenai ko Lepone pē naʻe fakamaau ʻanenai, ko eni ʻoku toe vaʻinga pē ko eni. Fesi ko ē ʻa Kolomotuʻa. Fakamaau pē pea toe vaʻinga pē. Ngaahi talēniti e fānau ia. ʻAi ke faʻo e pulu ia ʻe he peau maʻa, ka toe knock on. Toe knock on ai, meimei faingamālie e peau maʻa. Ka ko e toe foʻi knock on. Toe maʻu pē faingamālie ʻa Kolomotuʻa ai. Ke nau toe pulu pē. Toe pulu pē ʻa Kolomotuʻa. ʻE sikalamu ko eni. Toe pulu pē ʻa Uili Helu. ʻAlu ki he tautuaʻa, Lepone. Naʻa kiʻi pelekosi. Kei Kolomotuʻa pē, tuku ki tuʻa. ʻAi kiʻi knock on ai. Kae foki mai ki he tautea. Knock on ʻa Kolomotuʻa kae foki mai ki he tautea. Tepiʻi ai pē Lepone. Kau tama pē eni he 15 ko ē ʻa Kolomotuʻa eni ʻoku nau toe liu mai ko eni he tautuaʻa. Ko ē, ʻo tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ia. Tepi vaveʻi mai pē ia ʻe Peau Maʻa. Foki mai. ʻAkahi mai, haʻo mai. ʻAlu, toe pē tokotaha. ʻAlu, ʻalu, toe haʻo e foʻi tēkolo. ʻO e aʻu ai pē ki he loto kolo ʻa e Peau Maʻa ʻo tataʻo, ʻa ia ko ʻene fuofua tataʻo ia. Kuo fokotuʻu ia he Peau Maʻa. Ko e nima loto kolo pē ena, nima teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai he Peau Maʻa e kai ko e 7 ki he 0, ē. 7 e Peau Maʻa, 0 Kolomotuʻa. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni ia. Kick off mai e Peau Maʻa. Tauteaʻi ai ia e Peau Maʻa ia. ʻA ia kiate au ko e tali ʻi ʻolunga. Ko ia, ʻoku toe kiʻi talanoa ai ʻa e fakamaau mo tokotaha ko eni Peau Maʻa naʻe maumau lao. Hoko atu e vaʻinga ko e tautea, ngali ko Lepone naʻe kiʻi tō ko ia. Fai mai ʻaka ʻauti ia ʻe Lampeti. ʻE Lampeti Havea, ko ia ʻoku ne fai mai ʻaka laine. Kolomotuʻa. Nau ʻunu mai nautolu ia ki he mita ʻe 10. Te nau line out ai. Tui foki lalo. Hangē naʻe ʻikai ke hangatonu. Hangē naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia, faingamālie ʻa e Peau Maʻa. Ko ʻenau fili ki he sikalamu ʻi he ʻikai ke hangatonu e lī. Peau Maʻa ʻenau ʻi ai e pulu he taimi ni. Nau ʻunu ki muʻa. ʻOku nau kei ʻi honau tafaʻaki pē. Nau feinga mai mei ai ko e halfway ena. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Peau Maʻa ʻoku ʻi ai e pulu. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoaʻa. Haʻu kei takai pē, Peau Maʻa ena, haʻu mai ʻo aʻu ki he kapakau. Nehoa. Ko e kapakau ia ʻe Peau Maʻa ia. ʻA ia kiate au ko e leʻo kolo ena ʻa Hihifo ena. Nehoa, ko ʻenau kapakau ia he Peau Maʻa heni. Kae kehe. ʻA ia knock on ai e Peau Maʻa. Ko ia ʻe mole hanau faingamālie. ʻE sikalamu mai ai ʻa e Kolomotuʻa ia. Ka ko e tuʻu e kai 7 ʻa e Peau Maʻa kei 0 pē ʻa Kolomotuʻa. Konga ʻuluaki pē eni kuo tau hifohifo atu ai ki he tātāʻi e konga ʻuluaki. Te tau toki muimui ʻi he ngaahi ola. Koeʻuhi ke fakapapauʻi mei ai e ngaahi timi nau kei hao mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Tautautefito ki he ngaahi pulu. Koeʻuhi foki ko e ngaahi pulu eni ʻe fā, ʻoku nau vilo ko eni. Lī ki loto e uili. Takai mai ka kuo tight head mai ia ʻe Peau Maʻa. Kae toe tauteaʻi ai ʻa e Peau Maʻa. Tauteaʻi ʻe Peau Maʻa ai. Ngali toe fili ai ʻa, ko e ifi ʻa e taimi ē, ko e mālōlō ē. Fili ʻa Kolomotuʻa ē ke nau sikalamu. Fili ʻa Kolomotuʻa ke sikalamu e foʻi tautea ko ia. He koeʻuhi ko e tautea pē eni ia ʻi honau mita ʻe 22. Pea ko e tuʻu ko ē e taimi, nau kiʻi sikalamu leva ka nau leleʻi. Toʻo mai uili, takai mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu ki tuʻa, ki heʻene kapakau. Vaila, foki ki loto. ʻIkai pē. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ʻi he offside, tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Peau Maʻa, ʻalu atu. Ngalingali naʻe toe ʻi ai ha faingamālie ʻe Peau Maʻa ke toe tataʻo leva ʻi he konga ʻuluaki pē. Haʻu ki he tuliki ko eni, Tonga Hihifo, foki ki loto. Toe hū atu ki loto. Peau Maʻa ena ʻoku nau ʻi he mita 5 ki he laini tataʻo he taimi ni. Takai mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ha faingamālie ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Peau Maʻa, ko e puke pulu he tēkolo ko ia. Tepi vave pē. Lamipeti ʻakahi kae charge. Nau toe holomui ki mui. Haʻu kia Uili. Paasi mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ha taha e paasi. Feinga Kolomotuʻa ke nau paasi ko eni kuo vave ʻosi tātāpuni atu pē Peau Maʻa ia. ʻA e faingamālie ko ia. ʻAlu, kapakau ena ki tuʻa. Hao, ʻalu ai pē. ʻOi, toe kiʻi minge vaʻe kapakau, ʻoi ia ue. Hemi e kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ka kuo ʻosi mavahe ʻene lele. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Loto kolo ena. Tataʻo, nima, toe ʻaka. Lepone. ʻA ia ko e ʻosi foki e taimi e konga ʻuluaki. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia mālōlō ia ʻoku na māhanga ko e taʻu 7. Mālōlō ia e tau ko eni, tatau ki fitu. Fitu ʻa Kolomotuʻa, fitu e Peau Maʻa. Tau kei fakamālō ia pē foki ʻa e Mia. Fakamālō ki he CEO, kia Polotu Paunga pea mo e Mia. ʻOku ʻi ai foki e vaʻa sipoti ko ia e puleʻanga, mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻEtau tokoni ki heʻetau fakamafola. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai tautolu he taimi ni. ʻA e vaʻinga ko eni, Kolomotuʻa mo e Peau Maʻa. Kolomotuʻa ʻoku nau ka nau faingamālie he taimi ni. ʻOku nau ʻokai. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Peau Maʻa, ko e tākoto mai ʻi he ruck. Hangē naʻe toe ʻi ai ha kiʻi fakafekiki ʻa e Peau Maʻa. Fiemaʻu pē ke kiʻi fakamaʻalaʻala. Kae hoko atu e vaʻinga he tautea. Lepone, tepiʻi pē. ʻAlu. Tuku ki tuʻa. Kiʻi kalo mai ki loto ʻa Lampeti. Uili, tuku ki tuʻa. Ko ena, ko e Kolomotuʻa, takai ki he laine tataʻo. Kiʻi valu. Ko e kiʻi valu ena hono ua ena Kolomotuʻa ena. Kiʻi valu ʻuluaki e feisi, kiʻi valu ua ē. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ʻo tataʻo, ʻunu hake ʻa e kai ʻo 12. ʻUnu e kai ʻo 12. Teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 7. 12 ki he 7. Tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia ki he ongo timi fakatouʻosi. Kolomotuʻa mo e Peau Maʻa. ʻA ia e restart ʻa Kolomotuʻa. Restart ʻa Kolomotuʻa. Lepone. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he timi ʻa e Peau Maʻa. Toe kiʻi faʻo paasi kae tauteaʻi ai. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ko e offside. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē ʻa e Peau Maʻa. Tupou. Tuku mai ki tuʻa. Ko e kau vaʻinga taukei ena he timi ʻa e Peau Maʻa ena. ʻAlu ki he laine tataʻo. Toe pē leʻo kolo ʻe taha. Tuku mai ki lalo, kei Kolomotuʻa pē. Lampeti, ʻa ʻene foʻi ʻakahi ki he ʻauti ki he tafaʻaki ko. ʻAlu ʻo ʻauti. ʻAuti atu ki he vahaʻa ʻo e 22 mo e 10. Tafaʻaki line out ki ko. Ko ia te nau ʻunu atu ki ai e line out ai ʻe Peau Maʻa. Nau ʻunu ki ai ʻo line out ai ʻe Peau Maʻa. ʻIkai ke maʻu lelei, maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Kei Kolomotuʻa pē. Tautuaʻa ena, Kolomotuʻa ena ʻoku ʻi ai, ko Uili Helu ena. ʻAlu atu mo e pulu ʻo tuku ki lalo. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa, ko e puke pulu he tēkolo. Ngalingali ʻe ʻoange pē foʻi kaati engeenga ʻe taha ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai ke pulu vave pē, tepiʻi vave ia ʻi ai pē ʻa Peau Maʻa. ʻA ia ko e konga eni ia hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Kei ʻatā pē pulu. Lampeti ena ʻoku lele mo ia, paasi mai ki loto. ʻAlu, kei Kolomotuʻa pē. Kolomotuʻa pē. Ko e kapakau ena ʻe toe aʻu pē ki he laini tataʻo ki valu. Toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunu e kai ʻo 17. ʻOku teʻeki ai ke lau e ʻaka. 17 ki he 7. Kiʻi sauteʻi leva Vaiola ke kiʻi ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e kuo ʻalu hake pē ʻo 17. 17 ki he 7, ʻo tuʻu ia e kai. Foki mai ki he laini hāfoi e restart mei a Kolomotuʻa. Lampeti. Mei he hāfoi e restart mei ai maʻa Kolomotuʻa. ʻAkahi ki he kapakau ki kō. Tāpoʻi lelei mai pē ʻe Tupou. Tuku hifo ai ki lalo ki he Peau Maʻa. Haʻu ki loto ki he tautuaʻa. Peau Maʻa ena ʻoku ʻi ai. Takai, takai pē senitā ki tuʻa. Taliʻi mai ki tuʻa ʻo ʻauti, ʻosi hiki e nima e fakamaau mei tuʻa. ʻOku ʻauti. ʻUnu mai ki he laini ʻauti ko ia. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Ngali mole mai pulu ki he tafaʻaki Peau Maʻa. Kiʻi faingamālie Peau Maʻa ke nau kiʻi ʻohokai ai leva. ʻI ai e kau fōueti mo e tautuaʻa pē ai. Nau kiʻi ʻunu mo ia ki muʻa. ʻAlu, kapakau, ʻikai ke maʻu lelei kapakau e paasi. Toe kiʻi tafoki mai ki ai. ʻI ai e faingamālie ke toʻo ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Tupou. Hangatonu atu. ʻAlu atu ko e laini tataʻo pē ena, kiʻi popi hake ki heʻene kapakau. ʻO tataʻo. ʻIo, tataʻo. ʻE Peau Maʻa ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 12 ki he 17. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. Toe pē ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 17. 12 ki he 17 ko e tuʻu e kai. Mālohi ai ʻa Kolomotuʻa he Peau Maʻa. Ko e 12, ko e 17 ki he 12. Ko e te tau ʻunu pē kitautolu ia he ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku hokohoko mai. Hokohoko mai pē ngaahi vaʻinga. ʻE tau ko ʻetau meimei aʻu eni ki he vaeua e ngaahi vaʻinga ko eni he houa efiafi ʻaho ni. ʻUnu mai ko eni ko Liahona mo e Nafanua Koki, Nafanua Parrots. Ko ia ʻoku hoko atu ko eni. Liahona mo Nafanua, hoko mai ʻa Fasi-Maʻufanga mo Nakolo, hoko mai Vainī mo e Painituʻua, hoko mai Havelu mo Houmaleʻeia, hoko mai Vaotā Koula mo e Lausiʻi, pea ko e fakaʻosi leva ko e Siako Veiongo mo e Moana. ʻA ia ko e ngaahi tau ia ʻoku kei toe mai. Tau ʻunuʻunu atu ai pē ke tau muimui atu ai. Ko e Liahona pea mo Nafanua. Liahona pea mo Nafanua. Ko ena, ko e vaʻinga ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. Liahona, ʻi kamata pē ʻa Liahona mo e kamata ke nau ʻunu ki muʻa. Foki mai Nafanua he taimi ni. Ko e ongo timi ko eni ʻoku na meimei lanu tatau pē. Lanu mata mo e lanu engeenga. ʻOku kiʻi lahilahi lanu mata, meimei kakato e lanu mata ʻa Liahona, kae lanu engeenga ʻa e Nafanua. Ka ko ena ko Liahona ena ʻoku faingamālie ke aʻu ki he laini tataʻo. Teʻeki ai ke aʻu. Nau ʻohofi atu ai pē ʻo tataʻo. ʻOhofi atu ai pē ʻo tataʻo. Ko ia ko e fuofua tataʻo ai pē ia kuo fakahoko ia ʻe Liahona. 5 ki he 0. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 5 ki he 0. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu e kai ʻo 7. 7 ʻa Liahona ki he, kei 0 pē Nafanua. ʻE 2. Foki mai ki he halfway. ʻE restart mei ai Liahona. Tuku hifo ʻe Nafanua ke nau tautoʻa, ʻe 2. Laku ki tuʻa, kae tautea. ʻOku ʻi ai e tautea ia ʻa ʻEua. Tautea ia ʻa ʻEua mo e kaati engeenga. Foki mai ia ki he feituʻu ko eni naʻe fai ai ʻa e hapo ko eni ʻi heni, e hapo ko ia ʻo e kikofu. ʻA ia kiate au naʻe fai ha tēkolo ki ʻolunga, ki he ʻea. ʻAi ke. ʻEua ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Ngalingali ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ʻa ʻEua. Tukuʻi mai ki halfway. Mita ʻe 10 ena ʻa Liahona ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu ki te foki mai ki halfway. Kei ʻEua pē. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Foki mai ki loto. Kei ʻEua pē, ʻoku ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻo ʻEua. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻEua. ʻOku nau ʻi he mita 22 ko ia ʻo Liahona he taimi ni. Loto kolo ena ʻoku hangatonu ki ai. ʻI ai e tautea ia ʻa ʻEua. ʻI ai e tautea ia ʻa ʻEua. Ngalingali ʻe toe ʻi ai mo ha kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa Liahona ʻoku tokoto. Ka ko e tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni, konga ʻuluaki eni, ko Liahona kuo 7, 7 e kai ʻo Liahona, kei 0 ʻa ʻEua. ʻE vilo, meimei ko ʻenau vilo fakaʻosi mai eni ʻa e ngaahi timi eni. Toe ngaahi tau ʻe taha e ngaahi timi eni, ʻenau vilo mai ko eni. Ka ko e fakaʻosiʻosi atu ai pē ia ʻo e ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo e vaʻinga ko eni. Kei taʻofi e vaʻinga, kei taʻofi e vaʻinga. Ko eni hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga ʻi he tautea ʻa ʻEua. Tepi pē. Tuku mai ki tuʻa. ʻEua nau ki ai pulu he taimi ni nau feinga ʻo kai atu ai pē. ʻAlu ki he tafaʻaki fakahahake, nau kiʻi tokolahi ai, ʻova ki tuʻa. ʻUnu hake pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu hake pē ʻEua, ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia, kuo tataʻo ai ʻa ʻEua, ʻunu ʻenau kai ʻo 5 ki he 7, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 5. Tolopu kick off mei he laine hāfoi ʻa ʻEua. Ko ia ko e tuʻu e kai 7 ʻa Liahona, 5 ʻEua. Liahona ena he taimi ni ʻoku ʻi ai hanau faingamālie. ʻAlu, ʻalu, hao ai pē ki he laini tataʻo. ʻAlu hangatonu ki he loto kolo. Tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Liahona ki he laini tataʻo, tataʻo, loto kolo tonu. ʻUnu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 12. ʻUnu ʻa e kai ʻo 12. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻaka ia hū. ʻAlu hake ʻo 14. 14 ki he 5. 14 Liahona, kei 5 pē ʻa Nafanua, ʻEua. Tolopu kick off. Tō mai pē ia ʻe ʻEua mei honau mita ʻe 5 eni. ʻOsi tātāpuni atu e tauhoa ia ʻe Liahona ki ai. Tuku mai ki he kapakau ki tuʻa. Fakafoki ki loto. ʻEua maʻu he tēkolo kae foki mai ia ki hono tauteaʻi ʻo Liahona. Ngalingali ko e offside ia. Tepi mai pē ʻa ʻEua. Tolo lōloa mai ki tuʻa ki he kapakau ko eni. Feinga ke takai ki tuʻa. Maʻu ia he tēkolo. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa Liahona. Feinga ke nau toʻo e pulu kae toe knock on ai. ʻI ai pē faingamālie ke toʻo ʻe Liahona e pulu kae knock on. Ko ia ko e sikalamu ai ʻa ʻEua. Sikalamu ʻa ʻEua. ʻEua, ʻalu mo e pulu ki he tautoʻa. ʻIo, hao e ʻuluaki tēkolo, kei ʻEua pē. Fakasio mai ʻene sapota e fesi. Laku mai ki mui, teka e pulu, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu lelei. Toʻo ia ʻe Liahona, kapakau ko ena Liahona. Tuku ki lalo. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Liahona. Ka ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ē. Ko e hā e vaʻinga ʻa Liahona. Feinga pē ʻa Liahona ki he laini tataʻo. Tuku mai ki tuʻa ki heni. Tautoʻa ena ʻoku ki ai he taimi ni. Homo e pulu. ʻO knock on, faingamālie ʻa ʻEua. Kei ʻoni pē pulu. Tō holo e pulu ko eni ʻoku knock back pē. Kei ʻoni pē. Ngalingali ko e toki faingamālie nau toe maʻu pē ʻe Liahona ke nau toe aʻu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Fakaʻosi ʻaki e konga ʻuluaki. Toe aʻu pē ʻa Liahona ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻUluaki ʻo 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 19 ki he 5. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. ʻUluaki pē ʻo 19 ki he 5, hē? ʻIo, naʻe hū e ʻaka, ko e ʻuluaki ʻo 21. 19 ki he 5. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he mālōlō. 19 Liahona, 5 ʻa Nafanua. Nau toki foki mai ʻi he 2. ʻUnu mai ki he konga hono ua he taimi ni. ʻUnu mai Liahona ke nau restart ʻa e tuʻu hono ua. Tukuʻi māʻolunga mai, hapo atu pē he kapakau ko ena ʻEua, foki mai mo ia. Toe takai ki tuʻa e tautuaʻa ia, ʻEua, ʻalu ki he tapaʻi laine, feinga ke foki ki loto ka kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻaofi mai e tauhoa ia ʻa Liahona. Kiʻi teka mai pulu ki tuʻa, ʻunu mai ʻa Tavao, mālie. Ko e huka ena ko ē ʻa Liahona ena kuo toe ʻunu mai e tautau toko fitu. ʻA Latavao. Ko ena ʻoku ne fakahoko e foʻi tataʻo ko eni. Ko ia kuo toe ʻunu hake ʻa Liahona ia he taimi ni ʻo 24. ʻUnu hake ʻa Liahona 24. Mo e ʻaka ʻo hū, toe ʻalu hake ai pē ʻo 26. 26 ki he 5. Ko e tuʻu ia ʻa e kai. 26 ʻa Liahona, 5 ʻa ʻEua. ʻE ke ʻunu e vaʻinga he taimi ni ko Liahona. Liahona he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Toe mole ki ʻEua. ʻEua. Halfway ena. Kiʻi ʻaka fakatō ki he kapakau. ʻI nounou leka pē. Milimita pē ua ʻoku kei aʻu ki he nima kapakau. Ka naʻe maʻu. Ko e tākoto pē mei he loto kolo. ʻE ke foki mai he taimi ni ki Liahona. Liahona. ʻI he pulu he taimi ni, lakulaku ai pē ʻa ʻenau tautuaʻa fōueti. Nau ʻunu ki muʻa. Liahona ena ʻi he halfway. ʻAlu hake ki he tafaʻaki ko ē kapakau. Mono mai ki loto. ʻAlu atu pē ki he loto kolo ena ka ʻoku ʻi muʻa pē ka ke aʻu. Tuku mai pē ki tuʻa ki heni, ko e toe ʻunu atu ai pē ʻa Latavao ki heni, tataʻo hono ua ia. Ko e hū atu pē ko ē ʻa Latavao, ua hokohoko pē ʻaʻana. Ko e ʻunu hake kai ʻo 31. ʻUnu hake kai ʻo 31, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, ʻalu hake ʻo 33. ʻAlu e kai ʻo 33 ʻa Liahona ki he nima pē. Nā, ʻe ua. ʻOku tau ʻunu ʻa tautolu ki he tātāʻi e taimi, ʻi he vaʻinga ko eni. Konga ua foki eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ka ko e restart ʻa Liahona. Tuku mai. ʻE loto mita 22 ena ʻo ʻEua he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻI ai e kiʻi nokoni. ʻE mole ai e faingamālie ʻo ʻEua. ʻUnu atu ki ai ʻa Liahona ke nau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Liahona. ʻAi ke ʻunu ʻetau vaʻinga ki he sikalamu. Liahona. ʻIkai ke tuʻu maʻu e ongo fōueti. Taki tolu pē ʻa e kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Tautoʻa ena ʻa Liahona ena. Feinga ke lele kae homo e pulu. ʻO nokoni maʻu ia ʻe ʻEua, ka ʻoku toe ʻi ai e faingamālie, advantage, ki he sikalamu ko eni ʻa ʻEua. Sikalamu ia ʻa ʻEua ka ʻoku tekelele ia ʻe Liahona. Tō atu ai pē ia he haafe. Toe mono mai ki mui, ʻunu atu ki ai. Nokoni ia ʻa Liahona. Toe mole ʻenau faingamālie ai. ʻAi ke tautea, tauteaʻi ʻa Liahona. Tepiʻi vaveʻi pē ʻEua. Haʻu. ʻI ʻaka fakatō, faingataʻa e feinga mai ʻEua mo nau tuliki. Ko e ʻaka fakatō pē ka tau fetuliki ai. Toe maʻu atu pē ia ʻe Liahona ʻi honau tafaʻaki. Mita 10, foki mai, haʻu mai ki halfway. Maʻu ai he tēkolo. Tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e puke pulu ʻe Tekolo. Tepi vave pē, hafe ʻa ʻEua. Foki mai mo ia. Kapakau ki tuʻa, toe fakafoki mai ki loto. ʻI ai e faingamālie ʻo ʻEua heni. Ka kuo ʻosi vave pē foki ʻa Liahona ke tifeni mai. Kuo toe kaihaʻasi e pulu ia ʻe Liahona. Nau foki mai mo ia. Kae pehē fakamaau naʻe ʻikai ke nokoni ai. Pulu ia ʻa ʻEua. Tau ʻunuʻunu atu pē ki he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Kei taki pē ʻa Liahona ia ko e 3-3 ki he 5 ʻa ʻEua. Mahino ʻaupito pē tūkunga e vaʻinga ko eni. Pea ʻoku meimei mahino ai pē foki mo e ngaahi timi ʻoku ʻilonga ʻi he ʻaho ʻuluaki. ʻEua. Tuku mai ki tuʻa, ngalingali ʻa ki ʻova ʻEua. Ka ʻoku vave pē ʻa e tauhoa mai ʻa Liahona. ʻOva ʻEua. ʻAlu. Paasi mai ki loto kae taaʻi. Ngalingali ko e ʻosi e taimi. Ngalingali ʻe ʻi ai ha tautea tataʻo. ʻIo, ʻave tautea tataʻo maʻa ʻEua. Ko e foʻi taaʻi ko ia. Tautea tataʻo ai ʻa ʻEua ia. Nau ʻunu kinautolu ia 12 ki he 3-3. ʻA ia ko e ʻosi pē e taimi. ʻOsi pē e taimi. Kuo mālohi pē ʻa Liahona ko e 3-3 ki he 12 ʻa ʻEua. Ko e foʻi tataʻo, tautea tataʻo ko ena naʻe toki ʻosi. ʻEke, tau ʻunu pē tautolu. ʻUnu atu mo e ngaahi vaʻinga ʻoku hokohoko mai. ʻA ia ko e hoko mai ko eni, ko e Fasi Maʻufanga mo Nakolo. Fasi Maʻufanga mo Nakolo ko e hoko mai ko eni. Pea hokohoko mai ai pē mo e ngaahi vaʻinga ko eni ʻe hoko mai. ʻA ia ko Fasi Maʻufanga ena mo Nakolo. Ka toe pē tau foʻi tau ʻe fā. Ko ia, tau ʻunuʻunu atu pē ke tau hifohifo atu ai pē. ʻE tolopu kick off ʻa Nakolo. ʻE tolopu kick off ʻa Nakolo. Maluʻi mai ʻe Fasi Maʻufanga e tafaʻaki ko ē ki he Jim Sunia Mafileʻo. Tau fetuli atu ko ena ko e kapakau ena ʻa Fasi Maʻufanga ena, muʻomuʻa atu ki ai ʻo tataʻo. Toe tokoniʻi he masiʻi Nakolo ia ʻa e masiʻi Fasi Maʻufanga ke aʻu leva ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻI fakavaveʻi atu ke tataʻo. Ko ia, ʻava pē ko ē ʻa e vaʻinga ko eni kuo tataʻo Fasi Maʻufanga ia. Toe ʻaka, 5 ki he 0 toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e kai ia. Ko e 5 ki he 0. 5 Fasi Maʻufanga, 0 Nakolo. Halfway ena e tolopu kick off mei ai e restart ʻa Fasi Maʻufanga. Ko Seluini. ʻAkahi ia ʻo ʻalu ia ki tuʻa, ki fehālaaki ʻa Fasi Maʻufanga. Free kick, tepi ai pē ʻa Nakolo ai. ʻUnu ki muʻa. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko Kapakau ena ʻoku takai ki tuʻa. Kei Nakolo pē, ʻoku ʻikai ke faʻo paasi, hangē kiate au ko e tautea ena ko ē mo e kaati ena. ʻA e ngaahi tā pē he pulu. Kaati ʻe pē masiʻi Fasi Maʻufanga ai. Toko ono pē taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga ʻi loto. Tepi vave pē ʻa Nakolo ia ka nau ʻunu atu. Tuku ki lalo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie heni ʻo Fasi Maʻufanga ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Tepi pē ka nau ʻunu. Tolongi lōloa mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Fasi Maʻufanga. Aʻu mai ki he kapakau ko Polo. Polo ena ʻoku tuʻu atu he kapakau ko eni. Foki ki loto kia Seluini. ʻAlu atu pē, toe monoʻi hake ki loto. Ke ʻatā moʻoni ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe hoko ua atu pē tataʻo Fasi Maʻufanga. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. Toe ʻunu e kai ʻo 12. ʻUnu e kai ʻo 12 ʻa Fasi Maʻufanga. ʻI he noa pē ʻa Nakolo. Foki mai ki he laini halfway. Seluini, lava ke ʻaho. Tolopu māʻolunga atu. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Nakolo, foki mai. Fōueti ena mo e tautoʻa ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tukutuku hifo, lakulaku mai. Feinga ke kiʻi ʻaka fakatō kae homo e pulu ia teka. Pick up atu ai pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Fasi Maʻufanga. Ko Polo ena ʻoku ʻi ai, ko Paula. Tepi. Tuku mai ki tuʻa. Ko e fōueti mo e tautoʻa pē ʻoku nau ʻi ai. Tolongi ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Feinga ke nau pāpāsi ko ē, ʻoku ʻikai ke hangatonu lelei ʻenau paasi. Ko ia ʻoku toe mole ʻa e faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga. Ko e sikalamu ko eni he mita 10. Sikalamu ia ʻa Nakolo. Tekelele atu e fōueti ka ʻoku vave ʻaupito hono toʻo ʻe Nakolo ki tuʻa e pulu. Haʻu he taimi ni he tautoʻa saiti. Haʻu he ʻuluaki tēkolo. Ngali ha faingamālie ʻo Nakolo. ʻAi ha foʻi ʻakatuli. Taufetuli atu ki ai. Ko e saiti, saiti. Laini tataʻo ena. Haʻu ai pē ʻa Nakolo ki he laini tataʻo. ʻAlu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Fokotuʻu ʻe Nakolo e ʻuluaki poini, ʻonau ʻuluaki poini ko e 5. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 5 Nakolo. Ka ko e tataʻo loto kolo ena. ʻAkahi ʻo hū, toe tānaki ki ai mo e foʻi 2 ʻo 7. ʻUnu ʻa Nakolo 7 ki he 12 ʻa Fasi Maʻufanga. Vāofi ʻaupito e kai ia. 12 Fasi Maʻufanga, 7 ʻa Nakolo. Konga ʻuluaki pē ena ʻoku teʻeki ke mālōlō. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai e restarter ʻe Nakolo. Tolopu. ʻIo, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Polo ena ʻoku takai mai ki tuʻa. Kei ʻalu pē. Takai ki tuʻa, hao. ʻAlu. Toe pē tokotaha. ʻAno toe tekeʻi mai ai pē kae aʻu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIa Paula. ʻA ia ʻoku toe ʻunu hake kai ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 17. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Polo Maʻafu ia. ʻAka fakahū. Toe ʻaka fakahū. ʻIkai ke hū e ʻaka fakahū. Ko e ʻoku ʻalu hake pē 17 ki he 7. 17 ki he 7. Fasi Maʻufanga. Fasi Maʻufanga 17, 7 ʻa Nakolo. Seluini, tolopu mei he halfway maʻa Fasi Maʻufanga. Nakolo ena ʻoku ʻi ai e pulu, ko e ifi ʻa e mālōlō mei tuʻa. Kei ʻoni pē ʻa Lotomalaʻe. Kei Nakolo pē. Feinga atu ʻa Fasi Maʻufanga ke nau ruck mai e pulu. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Nakolo. Ko e he toe hala ki he pulu he ruck. Tepi pulu, tuku mai ki mui. Seluini, monoʻi ki tuʻa. ʻEi, ko e matatolu ena he ʻOlopeleki ena naʻe haʻu. Tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Pelesili Tuipulotu. Ko ia, toe ʻunu e kai ʻo Fasi Maʻufanga ʻo 22. Toe tānaki ki ai mo e foʻi 2 ʻo 24. 24 ki he 7 ko e mālōlō ia. Fasi Maʻufanga. Fasi Maʻufanga 24, 7 ʻa Nakolo, mālōlō ia. Kei fakamālō ia pē foki ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ki he CEO, kia Polotu Paunga, pehē foki he vaʻa sipoti ko eni ʻa e Puleʻanga ʻi he MIA, ko e Potungāue MIA. Poupou maʻu pē ki he talēniti ko ē ʻetau fānau. Mālō e tokoni. Pea fengāueʻaki pea mo e kalapu ʻakapulu ko eni ʻIkale, Kolomotuʻa. ʻE faingamālie e ngaahi fakamafola ʻoku tau ʻi ai. Mālō e tokoni. ʻI he poini fakakātoa, pe ko e point difference, ʻalu ki he lau taʻataʻa, ko ia e fika ʻuluaki ki he fika valu. ʻE toki kakato ʻetau vaʻinga pongipongi, ko e meʻa tatau pē mo ia. Hili pē pongipongi, mahino pē ʻuluaki ki he valu. Ko ʻetau ʻalu ai pē ia ki he kuata fainolo ʻi he Tokonaki. ʻA ia mahuʻinga ʻaupito ʻa hoʻo vaʻinga ke lahi hoʻo poini, lahi hoʻo taʻataʻa, siʻisiʻi taʻataʻa ʻa e faʻahi ʻe taha. Tau ʻunuʻunu atu tautolu ki he konga hono ua e vaʻinga ko eni. Fasi Maʻufanga mo Nakolo. Ka ko ʻeku lave ko e ngaahi vaʻinga ko eni, ko e ngaahi pulu pē eni ʻe fā ʻoku fai ai e vaʻinga ko eni. ʻI he ʻaho ni. Ko ʻapongipongi ʻe toki vaʻinga ai e ongo pulu ʻe ua ʻa e ngaahi timi fefine. Pea mo e ongo pulu ʻa e ngaahi timi tangata ʻe ua ko eni naʻe kei toe. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke nau vaʻinga. ʻA ia ko e ongo pulu ia ko ia ʻa e ngaahi timi tangata. ʻA ia ko ʻenau kei toe. Ko e ngaahi timi pē ia ʻe tolu ʻoku ʻi ai. Ko e ngaahi pulu pē eni ʻoku timi ʻe fā ko ē ʻoku ʻi ai. Koeʻuhi ke nau kiʻi vaʻingaʻi ʻe nautolu he ʻaho ni. Mālōlō nautolu ki ʻapongipongi. Kae vilo e ngaahi pulu ko ē. Restart mei he halfway, Fasi Maʻufanga. Tolopu māʻolunga atu ʻe Seluini, ka kuo hapo pē Nakolo knock back pē. Toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Fasi Maʻufanga ia maʻu. Ka kuo tauteaʻi ʻa Fasi Maʻufanga ko e puke pulu he tēkolo. ʻAuti ia, ala ʻaka ke ʻauti, ʻa ia te nau ʻunu atu laine ʻauti. Laine ʻauti ia ʻa Nakolo. Tuku ki lalo Nakolo he taimi ni. mai he tafaʻaki ko eni. Maʻu atu pē ia ʻe he kapakau ko ena ʻa Fasi Maʻufanga. Paasi ki loto. Meimei faʻo paasi ʻa Nakolo. Kae toe knock on mai ki he ʻauti. Ka ko e ʻuluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ʻa Nakolo. ʻOsi vave mālohi ʻaupito hono tekelele mai ʻe Fasi Maʻufanga ia ʻo movete e sikalamu ko ia ʻa Nakolo. Tepi vave atu pē ia ʻe Seluini. ʻAlu atu. Toe ʻi ai mo e tautea, ko e ʻikai ke mita 10. ʻAlu ki tuʻa ke tau tuʻa ʻa. Kapakau ena mei tuʻa. Saiti, takai ai pē ki tuʻa, toe pē tokotaha, toe kalo mai ki loto. Toe aʻu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Fasi Maʻufanga. Fuofua poini ai pē ia konga hono ua. Nau ʻunu hake ai ʻo 29. ʻUnu hake Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 29. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻo 31. ʻAlu hake ai ʻo 31 ki he 7. Ui ʻa e kai he taimi ni. 31 Fasi Maʻufanga. 7 ʻa Nakolo. Restart ai pē ʻa Fasi Maʻufanga. Nakolo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko ngana e playmaker mai mei he timi ʻa Nakolo. Kae kehe, toe kaihaʻasi pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. ʻAlu ki tuʻa, polo, fakafoki mai ki loto. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Toe ʻa e ʻaka. ʻA ia ʻoku toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 36. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka ko eni. ʻUnu hake kai ʻo 36. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Toe ʻalu hake pē kai ʻo 36 ki he 7. Ka ko e konga hono ua foki eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he vaʻinga ko eni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he vaʻinga ko eni. ʻAsi loto ʻa Senetoki. ʻIkai ke ʻunu he taimi ni e vaʻinga. ʻI he tuliki fuka ko ia ʻi he laini tataʻo ʻa Nakolo. Tautea ia ʻa Nakolo. Sikalamu, sikalamu kātaki, sikalamu. Sikalamu ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIo, Fasi Maʻufanga, hafe ena takai ki tuʻa. ʻOhofi hake ai pē laini tataʻo. Mālie. Matakai pē he hafe ko ia Fasi Maʻufanga. Kelo Fasi Maʻufanga ia. Ko ia. Toe tataʻo ai ʻa Fasi Maʻufanga, ko e tuʻo ua hake pē eni ʻa e kelo ia. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 41. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka, ko eni. ʻIkai ke ofi ʻaka ia. Ko e ʻalu hake pē ʻo 41 ki he 7. 41 ki he 7. Senetoki mei he halfway. Tolopu māʻolunga atu. Toe ʻunu atu pē kia Seluini ʻo ne tepiʻi hifo. Kae toe maʻu pē ia ʻe Nakolo. Kiʻi sokaʻi holo e pulu, teka e pulu ia. ʻAlu atu. ʻIkai ke maʻu lelei atu, toe maʻu mai pē leva e kolo ko ena ʻa Nakolo. ʻUnu mai. Kae foki mai ki he knock on. ʻUluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. Nau ʻunu mai ki ai. Sikalamu ai ʻa Nakolo. Sikalamu ʻa Nakolo. ʻI honau loto kolo pē. Ka ko e kai, ʻosi 4-1 ʻa Fasi Maʻufanga ia ki he 7 ʻa Nakolo. Tekelele, tekelele. Movete e sikalamu, kei teka pē pulu, kei ʻoni pē. ʻOhofi atu ai pē ki he laine taʻotaʻo, tataʻo. Toe tataʻo ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e ifi e taimi mei tuʻa. ʻA ia ko ʻene mate pē ʻaka fakahū ko ʻene ʻosi ia. ʻAkahi e taimi ia ʻe Sione Toki ʻo hū, toe ʻunu hake ai pē kai he taimi ni ʻo 4-8. ʻAlu hake kai ʻo 4-8 ki he 7, taimi kakato ia. Ikuna ai ʻe Fasi Maʻufanga e vaʻinga ko eni, ʻaki e kai ko e 4-8 ki he 7 ʻa Nakolo. Tau ʻunu pē. ʻUnu pē he taimi ni ʻetau ngaahi vaʻinga. ʻA ia ko e hoko mai ko Vainī mo e painitu 2. Vainī mo e painitu 2, hoko mai. Hoko mai ʻa Havelu mo Houmaleʻeia, hoko mai Vaotā Koula mo e Lausiʻi, pea tātupu leva e Siaku Veiongo mo e Moana. Toe ia ngaahi vaʻinga ko eni, tau ʻunu pē, vavevave pē tau fononga. ʻE tau toki fakamaʻu mai ki he 6, ki he haafe 7. ʻE ke tefito foki ia mei he anga ko ē e fetongi. Hangē ko e hū mai e ngaahi timi ko ē, kae hū atu e ngaahi timi ko ē. Ko e vave ange, ko e vave ange ia. ʻUnu atu ʻetau vaʻinga. Fakamālō lahi atu ai pē foki heni ki he Mia. Fakamālō ki he Mia. Fakamālō ai foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Mia, kia Fane Fituafe. Pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga. Mālō e tokoni mo e poupou ki he talēniti ʻetau fānau. Ko e hoko atu ena. ʻUnu ʻetau vaʻinga ko eni, ʻa ia ko e fakaʻosiʻosi atu pē eni e lele ʻetau ngaahi vaʻinga. Hangē ko ena ko ʻetau lele ki ai he taimi ni, ko Vainī pea mo e painitu 2. Vainī mo e painitu 2, Vainī naʻa ku lanu mata pē, painitu 2 naʻa ku lanu pulu, mālohi. ʻEke, ʻalu e vaʻinga. Vainī ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, tuku mai ki tuʻa. Fōueti ena mo e tautuaʻa ko e kiʻi saiti lekeleka pē, kae hangatonu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. ʻIo, fuofua fotu ai pē e poini he vaʻinga ko eni. Vainī. Toe ʻaka, 5 ki he 0 toe ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. ʻO ia, fotu ai pē kai ko e 7. 7 ʻa Vainī, 0 ʻa e painitu 2. ʻUnu ʻetau ngaahi vaʻinga ko eni ke tātā atu ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e kamata ko ia ʻo e Kolomotuʻa Valentine Sevens. Mei he laine halfway e drop kick off mei ai ʻa Vainī. Faʻaki fakataha pē hapo e tēkolo mo e faʻaki e tēkolo. Painitu 2. Tautuaʻa ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni painitu 2. ʻI homo e pulu, ʻano sokaʻi ki he loto kolo ai pē. Laine tataʻo, toe aʻu ai pē ʻa Vainī ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa e kai ia. He taimi ni ʻo 12, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻa Vainī ʻo 12. Teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia ʻo hū. Ko ia, ʻunu e kai ʻo 14. ʻUnu e kai ʻo 14 ki he 0. Ki Vainī. 14 Vainī ia. Toe drop kick off pē ʻa Vainī. Haʻu ki he tafaʻaki kapakau ko eni, puna ki he ongo kapakau ʻo tepiʻi pē ki loto. ʻOsi ʻi ai e faingamālie heni ko e poini ua eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI ai honau faingamālie. Unu ki ai, ʻi ai kiʻi fakatotolo pē ʻa Fesi. Ko e paʻu mai pē ia ka kuo tauteaʻi ai ʻa Vaini ia ko e offside ē. ʻAi ke tepi vaveʻi pē ia e poini ua. Loto kolo ena ʻoku fai hono ʻakahi ki ai, naʻa nau taufetuli ki ai. Kae ʻakahi ia ki he laine mate ʻo ʻauti ʻi tuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, te nau foki mai ʻo sikalamu ʻi he mita 5. Foki mai ʻo sikalamu ʻi he mita 5, sikalamu ia ʻa e poini ua. Sikalamu e poini ua ʻi he mita 5. Ko e foki pē ʻena fai e ʻano ʻakahi ko ē ki tuʻa. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. Pulu ia ʻa e poini ua. Ko ʻenau sikalamu mita 5. Tuku mai, ʻalu ki tuʻa ki he tautoʻa, feinga ke hū ʻa Fesi ki loto. Toe popi hake ki ʻolunga. Ko e takai atu ai pē ki he laine tataʻo. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai, ē. Toe mole faingamālie e poini ua. Naʻe ʻi ai kiʻi knock on. Ko ia ʻe sikalamu mai ai pē ʻa Vaini ia, ʻi honau mita 5. Tuʻu e kai 14 Vaini, 0 e poini ua. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai he taimi ni. Pulu ʻa Vaini. Haʻu eni mo honau laine tataʻo eni. Nau feinga mai ki tuʻa ʻi honau laine tataʻo. Kei Vaini pē. Tuku mai. Haʻu mai ki he laine hāfua he taimi ni. ʻI ai e kapakau ko ena ʻa Vaini ai. Tolongi mai ki tuʻa. ʻAlu ki loto. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻa Vaini ka kuo vave ʻaupito pē hono tātāpuni mai tauhoa ʻe he poini ua. Ka kuo tauteaʻi. Tauteaʻi ai ʻa e poini ua. Ngalingali naʻe kiʻi tali māʻolunga ai. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Vaini, ʻalu atu. Laine tataʻo ena. Ofi kia Vaini he taimi ni. Tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Homo e pulu. Foki mai pea mo poini ua. ʻAkahi ia ki he tafaʻaki ki kō. Ko e hā e lau, ʻosi advantage, pe ʻoku ʻoni ai pē ia, ē? ʻAlu ai pē. ʻOni ai pē ʻa Vaini ai. Foki mai nautolu mo e pulu. Tuku mai ki loto, ko e loto kolo ena. Kei ʻaofi mai pē poini ua. Mono mai ki loto. ʻOi pē Vaini ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Vaini, toe ʻunu e kai he taimi ni ʻo 19. Ke lau e ʻaka. 19. Kei 0 pē poini ua. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia, kei tuʻu ai pē kai ai ko e 19. 19 Vaini, kei 0 pē poini ua. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau hifohifo atu ai ki he mālōlō. Drop kick off ʻa Vaini, ʻalu e pulu ki tuʻa, kae tepiʻi mai pē ki loto. Kei ʻoni pē, Vaini. ʻIkai, foki mai ki he ʻauti. Naʻe ʻosi ʻi ai ʻa e knock on ia ʻi loto. Naʻe ʻosi ʻi ai e knock on ia ʻi loto, ko ia, ʻe nau foki ki he sikalamu e poini ua. Tafaʻaki kiko ia malaʻe, tafaʻaki fakahahake. Malaʻe halanoa eni ʻoku tau ʻi ai. Hangē ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ko ia ʻa e Painitu Ua. ʻE fai ki ai e tokanga. Ko e kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga. Kiʻi fakamālō ia atu ai pē foki ʻa e Potungāue MIA, ngaahi ngāue fakalotofonua ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā. ʻEiki Minisitā, ia Honourable Fane Fituafe. Kae pehē foki ki he CEO, ia Polotu Paunga. Mālō, mālō e tokoni, mālō e poupou. Potungāue foki eni ʻoku minisitā fefine, pea toe CEO fefine pē. Potungāue angaʻofa eni. Nau ʻofa mai ki he talēniti e fānau ʻo sponsor ʻetau fakamafola. Koeʻuhi ke ʻinasi e fānau toʻutupu, mei ha tuliki pē ʻoku mou fanongo mei ai, mou feifeinga mai ki he sipoti ke mou maʻuʻanga moʻui ai pē ia. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ai, ko e kei fai e tokanga, ka ko eni meimei faingamālie pē. Ko e fetongi, ʻai pau ke fetongi e masiʻi ko ia. Kae hoko atu e vaʻinga. ʻOne vaʻinga, hoko atu. Painitu Ua eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, nau ʻunu mai mo ʻenau fōueti mo ʻetau toaʻa ki muʻa. Ka kuo toe maʻu pē ia ʻe Vaini. Hangatonu ai ki he loto kolo, ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Vaini ki he laini tataʻo, ki muʻa pē eni he mālōlō. Toe ʻunu hake e kai ʻo 24. Toe 1 ia ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻo 26. 26 ki he 0, ʻo tuʻu ia e kai. Mo e ifi ʻa e taimi, nau kiʻi break ai. Nau kiʻi break ai ʻo fakamokomoko. Mālōlō, ka nau toki hoko atu he konga hono ua. 26 Vaini, kei 0 pē ʻa e Painitu Ua. Teuteu mai e timi ko ia Haveluʻe pē, pea mo e timi ʻa Houmalēlia. Mo e hoko mai, hoko mai pē ʻa Vākakolo mo Lausiʻi, pea tau fakaʻosi ʻaki e siapo Feiongo, pea mo e timi ko ia ʻa Moana mei Pātangata. Fakamālō atu ki he houʻeiki mo e kāinga ʻi he poupou fai, tuku ke tau veve fakamāʻopoʻopo, kātaki pē mo foki atu mo ia, koeʻuhi ke maʻa pē ʻetau malaʻe ki ʻapongipongi. Mālō e tokoni mai he kiʻi kole ko ia. Ko e konga hono ua ena kuo kick off. Toʻo mai ia ʻe he Painitu Ua, mei honau mita ʻe 10 22. Foki mai ki loto, kei teka mai pulu ia ki loto kei ʻoni pē. Sokaʻi ki mui. Toʻo ia he kapakau ko ena ʻa Vaini. ʻOsi faingamālie. Aʻu pē ʻa Vaini ki he laini tataʻo, toe tataʻo. Kamata pē eni e konga hono ua, kuo toe aʻu ʻa Vaini ia. Toe tataʻo, ʻunu hake ʻenau kai ʻo 31. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo 31. Toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē ʻo 31. Ala hake pē Kaio 31. Kei noa pē ʻa e paini tuʻu ua. Toe restart pē ʻa Vainī. Tuku hifo ai ki he paini tuʻu ua he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Nau ʻohofi mai tafaʻaki fakahihifo. Ka kuo tēkoloʻi mai ai pē ki tuʻa ʻauti. Tēkoloʻi mai pē ki tuʻa ʻauti. Ko ena ka kuo kiʻi taʻofi ʻa Vaʻinga. ʻOku kiʻi taʻofi ʻa Vaʻinga. Konga hono ua eni ʻa Vaʻinga ko eni. Vainī kei taki ko e 3-1. He noa e paini tuʻu ua. Sikalamu e paini tuʻu ua. Tuku ki mui. ʻAkahi māʻolunga mai e fesi ki mui ki he tafaʻaki ko eni ʻa Vainī. Holomui ki ai e kapakau ko eni ʻa Vainī. Foki ki loto. Siʻi aʻu atu e tauhoa ia. Hangē ʻoku nau kiʻi ʻalu fakaholomui pē ki mui. Feinga tuliki ke ʻatā ke nau foki mai ai. Vainī pē he taimi ni ʻoku kei ʻi ai e Vaʻinga. Kei ʻi ai e pulu. Ka kuo nau ʻalu hake ki he tafaʻaki ko ia ʻo e paini tuʻu ua ʻo Hakai ai. ʻOku teka e pulu, ka ʻoku kei ʻoni pē. ʻE toki fakatokangaʻi ʻe he fakamaau e offside ʻa e nokoni. Ko ia te nau sikalamu ai he nokoni. Nokoni ʻa Vainī, pulu ia ʻa e paini tuʻu ua. Nokoni ʻa Vainī, pulu e paini tuʻu ua. Ko ia te nau sikalamu ai. ʻI he paini tuʻu ua ki mui, ʻikai ke maʻu lelei hafe, toe pick up atu pē hafe ko ia ʻa Vainī, kae tauteaʻi ko e offside, ē. Tauteaʻi ko e offside, mākaʻi atu pē ia e paini tuʻu ua, tuku atu ki tuʻa ke ʻauti. Nau ʻunu atu ki ai ʻo laini ʻauti ai. Nau ʻunu atu ki tuʻa laini ʻauti ai. Pulu ai pē ia e paini tuʻu ua, tuku mai ki he tautuaʻā. Haʻu e pō aʻu mai ki he kapakau ki tuʻa. Feinga ke takai e kapakau ka kuo ʻosi tauhoaʻi atu pē he kapakau ko ena ʻa Vainī. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e paini tuʻu ua. ʻOkei, tepi vave pē ʻa Vainī. Tuku mai ki he tautuaʻā. Toe homo e pulu ia. Leo naʻe knock back pē kae ʻoni pē Vaʻinga. Kapakau ena e paini tuʻu ua. Takai ki tuʻa. Maʻu ʻe he tēkolo, fakafoki mai ki loto. Kei paini tuʻu ua pē ka kuo homo e pulu ʻo knock on. Ko eni toki knock on ē. Pick up mai ai ʻe Vainī. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻOva mātuʻa ko eni. ʻIkai ke, ʻalu pē ki loto. Kei Vainī pē ʻi heʻenau tafaʻaki malaʻe ko eni ʻo paini tuʻu ua he taimi ni ʻoku nau ʻi ai. Mita 22, tolongi mai ki tuʻa. ʻI afe kapakau ia ki loto kae tēkoloʻi mai pē ki tuʻa ki he ʻauti ʻo ʻauti. Tēkolo mai pē ki tuʻa ʻauti. ʻAi, foki mai ki loto. Ki he nokoni. Pulu e paini tuʻu ua. Pulu e paini tuʻu ua. 0.2. Kau kiʻi hangē ʻa e ʻi ai ha fetongi ʻa Vaini. ʻOku ʻi ai fetongi ʻa Vaini. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he hū ʻa e ongo fōueti he sikalamu. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e painitu 2. Tepiʻi vaveʻi pē ia he haafe ko ena ʻa Vaini. Monoʻi mai ia ki he fakamaau. ʻOia, ʻoku kiʻi māfana e ongo timi ia. ʻE foki mai ki he ʻuluaki vaʻinga. Foki mai pē ki he nokoni. ʻI taʻofi e vaʻinga he taimi ni, lolotonga fai e talanoa e fakamaau ia ki he ongo. ʻIo, taʻofi e vaʻinga ia. Ne lava ai pē ʻana ia. He fakamaau, kuo feʻunga ia. Ka toe hoko atu ʻe na toe fai ha toe tautā ai, ʻoku feʻunga. Mālohi ai ʻa Vaini ko e 3-1 ki he 0 ʻa e painitu 2. 3-1 ki he 0. Tau hoko atu tautolu. Tau hoko atu tautolu ki he vaʻinga hoko. Kuo ʻunu pē ʻetau ngaahi vaʻinga ʻatautolu ia ki muʻa. Tātāʻi ko atu ai pē mo e ngaahi vaʻinga ʻaho ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko Havelu mo e Houmaleʻeia. Havelu Houmaleʻeia, hoko mai ʻa e Vaotā Koula mo e Lausiʻi, pea tātuku mai he Siako Veiongo mo e Moana. ʻOku toe pē ʻetau foʻi tau ʻe tolu ko eni. Ko ʻene lava ia. Ka ko e vaʻinga ko eni, ko e Havelu mo e Houmaleʻeia. ʻE ko Haʻapai ia. Kātaki, vave hifo ki loto, ka tau hoko atu. Kātaki ki loto, Houmaleʻeia. Vave hifo Havelu. Tau fakaʻosi pē ena. Toki fakaongoongo pē ki he Tokonaki. ʻIkai ke ʻunu atu ʻetau vaʻinga ai. Havelu, Houmaleʻeia. Ko ia eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Havelu ena ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Sunia Mafileʻo, ʻo nautolu e restart. Mei lahi e ngaahi timi heni, ko e ngaahi timi ʻoku nau manako ki he lanu engeenga mo e lanu mata. Houmaleʻeia ena ia. Kapakau ena ʻoku tokoto hake he tuliki. Paasi mai ki loto. Teʻeki ke maʻu lelei ha taha. Feinga Havelu ke toʻo, ʻikai, ʻalu pē ki mui, kei ʻoni pē. Toe toʻo atu pē he timi ʻa e Houmaleʻeia, foki atu. Kei maʻu pē Houmaleʻeia. Nau ʻi loto he taimi ni he tafaʻaki ko ia ʻa Havelu. Takai ki tuʻa, paasi mai ki he kapakau heni ka kuo tōmui e paasi. Pick up atu pē ia ʻe kapakau ko eni Haumalie ia toe foki atu ki loto. Toe takai mai ʻi mui ʻo foki ki loto. ʻAlu atu pē, ʻalu ki he tafaʻaki fakahahake. Pick up atu mei he tafaʻaki fakahihifo, ʻalu ki he tafaʻaki fakahahake. Nau ʻunu hake mei ai. Hangē kiate au naʻe ʻi ai e knock on. Ko ia naʻe ʻi ai e knock on ia Haumalie ia. Ko e toe mole ʻenau faingamālie. Pulu ʻa Havelu. Tuku mai ki tuʻa. Takai mai ki tuʻa pea mo Tohi. Toe foki ki loto. Kei lele pē ʻa Sione Tohi. Tuku ki lalo, pope hake ki ʻolunga. Ko e tautuaʻa ena ʻa Havelu ena ʻoku ʻi ai. Tuku hifo ai ki lalo. Kae tafaʻaki kamata takai ki tafaʻaki blindside. Kae toe tauteaʻi. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Havelu. ʻAlu atu. Taliʻi atu mai ki lalo. Nau ofi ʻaupito ki he laine taʻao he taimi ni. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, pop mai ki tuʻa ki he kapakau, hangatonu atu ki loto. ʻAlu hifo ki he laine taʻao, ʻikai ke aʻu. Ka kuo fakaʻosi atu pē ki he laine taʻao ʻo tataʻo. Ko ia kuo aʻu ʻa Havelu ia ki he laine taʻao, tataʻo. Fokotuʻu e poini ko e 5. 5, teʻeki ke lau e ʻaka. 5 ki he 0. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ko e ukalaki, ko e kai pē ko e 5. 5 ki he 0, Havelu. 5 Havelu ki he 0 ʻa Houmalieʻia ia. Foki he laine hāfoi e restart mei ai ʻa Havelu. Tuku mai ki loto ki he tafaʻaki ko eni Houmalieʻia ia. Paasi ki loto, ʻikai ko ha paasi lelei. Kae kei maʻu pē Houmalieʻia ia. Nau feinga ke foki mai. Faʻo paasi ai ʻa Havelu ia. Foki atu nautolu ia ʻi loto ia he mita ʻe 22. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo he taimi ni he tuliki fuka tokelau hahake. Toe popi mai pulu ia ki he tafaʻaki ko eni ʻa Houmalieʻia ia. Foki mai Houmalieʻia ia ai. Mo ʻenau tautuaʻa. Puke pulu ai tuku ki lalo. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ia ʻa Houmalieʻia ia. ʻE tau na toe ala he pulu ʻi he lolotonga e ʻuluaki. Tepi vave. Tuku mai ki tuʻa. Fōueti ena mo e tautuaʻa. Nau ʻunu ki ai. ʻIkai ke, kei voli holo pē pulu ʻi ʻolunga ʻoku teʻeki ai ke maʻu lelei ha taha. Tuku mai ki tuʻa. Kei Havelu pē. Mita 22 pē nau kei toki ʻova ki tuʻa ka kuo pehē fakamaau naʻe paasi muʻa ia. Ko ʻene toki ʻova ena pea paasi muʻa leva ia. Ko ia toe mole e faingamālie ko ia ʻo Havelu. Pulu ia ʻe Houmalieʻia ia. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo Havelu. Nau taufetuli mai ki ai. Muʻomuʻa mai ki ai e kapakau ko ia Houmalieʻia ia. ʻIkai ke ne mei maʻu e pulu kae hangē ʻoku toe kiʻi tūtūʻulu heʻene maʻu ko e pulu. Maʻu mai ai he Tauhoa, ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Havelu, popiʻi pē ia, toe kiʻi tepiʻi vaveʻi pē Homelea ia. Hangatonu atu ai pē ki he laini tatau, ʻikai ke toe ha taha ia ʻi mui. Ko e ʻalu atu ai pē ki he laini tatau tataʻo. ʻE hafe ko ia Homelea ia. Ko ia ʻoku fokotuʻu ai e kai ko e 5 Namahanga he taimi ni ko e taʻo ki 5. Kei konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau fakaʻosiʻosi ai he konga ʻuluaki. ʻAkahi ʻa hū. Ko ia fakalaka Homelea ia. ʻO 7. Fakalaka Homelea ia 7 ki he 5 ʻa Havelu. Foki mai ki halfway ʻe restart mei ai ʻa Homelea. Tolopu māʻolunga atu. Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻo nau loto mita 22. Tohi ʻi Tamiloi kae takai. Paasi ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ngali ʻova ʻene kapakau. ʻOku ʻosi aʻu pē ki ai e Tauhoa ia. Ifi atu e taimi mei tuʻa, toe fakafoki mai kia Tohi. Foki mai ki heʻene kau fōueti. Ka kuo feinga atu ʻa Homelea ke toʻo e pulu mei he ruck ko ia. ʻOsi ʻi ai e tautea ia maʻa Havelu. ʻOva, ʻalu ki tuʻa. ʻUnu atu ki he tuliki. ʻAlu, haʻu ki ai, tuku mai ki loto ki he tautoʻa, Havelu ena. Hangatonu, hangatonu, hangatonu ki he laini tataʻo, teʻeki ai ke aʻu. Tuku ki lalo, kae tauteaʻi ai ʻa Homelea. Tepiʻi vaveʻi atu ai pē ia Havelu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Havelu, toe ʻunu hake kai ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka ki Havelu. Ka ko e mālōlō ē kuo ifi atu. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ʻaka ko eni ko ʻenau mālōlō ia. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ko e tuʻu ia e kai he mālōlō. 10 ʻa Havelu ki he 7 ʻa e Homelea. 10 ʻa Havelu, 7 ʻa Homelea, ko e mālōlō ia. Fakamālō ia ai pē foki ʻetau sponsor. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia. Fakamālō ai pē ki he ʻEiki Minisitā. Ki he ʻEiki Minisitā kia Fane Fituafe. Ka ko e fakafofonga foki ia ʻo Tongatapu 6. Ka ʻoku tau fakamālō ai pē ki he CEO, ia Polo Tupaunga, ko e Potungāue Mia, malumalu ai e sipoti ʻa e puleʻanga, mālō e tokoni, mālō e poupou. Ki he teke e talēniti ʻetau fānau, kau he fakamafola ke ʻinau ʻinasi ai. Tau ʻunu ki he konga hono ua. Tau ʻunu ki he konga hono ua. Restart ʻa Homalea. Mei he tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga, fesi. Hapo lelei mai pē he kapakau ko ena ʻa Havelu. Tuku ki lalo. Tō mai ki tuʻa he hafe. Havelu ena ʻoku kei ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI ʻaka fakatō mai ʻa Tohi, toe tuli mai ki ai ʻene kau tuli pulu. Sokaʻi mai ka nau taufetuli mai ki ai. ʻAlu atu, ʻalu atu, pulu ena ʻoku kei teka pē. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Ki he veʻe laine tataʻo pē ena. ʻOhokai ai. Puke tuʻu pē ai ʻi ʻolunga, teʻeki ai ke aʻu. Toki ʻohofi hake ki he tafaʻaki blindside. ʻO tataʻo. Tataʻo ai ʻa Sione, Sione Tohi. Toe ʻunu hake taimi ni e kai ʻo Haveluo 15. ʻUnu hake ʻo 15 teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻo 15 teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakatokangaʻi ia mei he tokoni fakamaau. Pehē ʻoku ʻikai ke tataʻo. Kaniseli e foʻi tataʻo ko eni. Kaniseli e foʻi tataʻo kae sikalamu. ʻA ia naʻe ʻi ai e knock on ia ai. Naʻe ʻi ai e knock on. Sikalamu ʻe Houmaleʻe ia. Kaniseli ʻa e tataʻo, kae sikalamu ʻa Houmaleʻe ia, he naʻe ʻi ai e knock on. Ko e sikalamu ko eni he mita 5 pē. Mita 5 pē ki he laini tataʻo ko ē Houmaleʻe ia. Ka ko ʻenau sikalamu. ʻA ia ko ʻetau ʻunu atu eni ko e mālōlō foki eni, kuo ʻosi ifi e mālōlō. Ko e toe pē eni. ʻA ia naʻe kaniseli e tataʻo. Kei tuʻu e kai ko e 10 ʻa Havelu ki he 7 ʻa Houmaleʻe ia. ʻOku laveʻi ko e hā e meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau. Ko ia, Havelu he taimi ni ʻoku tuku mai. Nau kei Havelu pē. ʻAi, foʻi tali ko ē naʻe kiʻi māʻolunga foʻi tali ko ē. ʻA ia, ngalingali ʻe fai foʻi tautea ia mo e foʻi kaati ki ai. Tepiʻi vave ai pē ia ʻe Havelu. ʻAlu atu. Tuku ki tuʻa, ʻova. Ka ʻoku nau feinga atu pē ki he laini tataʻo. Homo e pulu ia. Ko ia. Homo e pulu ia. ʻOku ʻi ai e fetongi, ʻoku ʻi ai e fetongi ʻoku ʻunu ki loto. He timi ko eni ʻa Houmaleʻe ia. ʻAi ke, tautea, ʻalu ki he tautea, Houmaleʻe ia, ʻunu mai. ʻA ia ko ʻetau ʻunu atu ʻatautolu ko eni ko e konga hono ua foki eni. Houmaleʻe ia eni, ʻalu. Kei ʻoni pē pulu, kei tuʻu faingamālie pē mo e kai ia. Kei tuʻu faingamālie pē mo e kai. He ko e 10 ʻa Havelu ki he 7 ʻa Houmaleʻe ia. Ka ko ena ʻoku pulu teka ena. Nau taufetuli ki ai. ʻAlu, takai mai ki ai toʻo e pulu. Ko e kāti engengaʻi ai pē ʻa Houmaleʻe ia. ʻAlu e tautea. Tuku mai ki tuʻa. kapakau ena ʻa Havelu ena ʻoku ʻi ai. Toe foki ki loto. ʻAlu e vaʻinga ʻoku ʻi loto ia. Tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Havelu. Tauteaʻi ai ʻa Havelu. Pulu ʻa Poumāliʻe ia. ʻIkai ke mita 5 e tuʻu ko ē ʻa e laine ki loto. Tepi vave pē ʻa Havelu, ʻalu atu. Takai ki tuʻa e kapakau. Feinga ke ne takai ʻa tuʻa. Ka ʻoku maʻu he tēkolo. Tukuange mai pulu ki loto ka ʻoku nokoni. Tukuange mai pulu ki tuʻa, ki loto ka ʻoku nokoni. Ko ia, pulu ia ʻa Houmāliʻe ia. Sikalamu ʻa Houmāliʻe ia. Sikalamu ko eni ʻi honau mita 10 nai pē. ʻI honau laine tataʻo. Tuliki Fuka Tonga Hahake ia. Ka ko e ifi ʻa e taimi ē mei tuʻa. Ko ʻene lava ia. Houmāliʻe ia. Tolongi mai ki tuʻa. ʻE Tautoaʻa. Feinga ke toe saiti mai ki muʻa. Feinga Houmāliʻe ia ke nau kiʻi tataʻo ai leva ka nau maʻu e kai. Tuku mai, haʻu. Toe pē tokotaha mei tuʻa. Paasi mai ki tuʻa ki he kapakau. ʻAlu! Nau tuku tataʻo mai ai. Maʻu mai e kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Toe tuʻu pē ia ʻo kei maʻu pē pulu. Ka kuo puke mai he tēkolo, haʻaki mai ki tuʻa ʻo ʻauti. Pea ko ʻene lava ia. Lava ia kuo mālohi ʻa Havelu, ko e 10 ki he 7 ʻa Houmāliʻe ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia, toe pē tau foʻi tau ʻe ua. ʻUnu mai e Vaotā Koula mo Lausiʻi. Pea fakaʻosi mai leva ʻa e Siako Veiongo mo e Moana. Ko tau hoko ia ko Vaotā Koula mo e Lausiʻi. Ko e toe pē tau foʻi tau ʻe ua. Pea kakato e ʻaho ʻuluaki, pea mahino ai pē ai ʻa e ngaahi timi ko ē te nau hū ki he kuata fainolo mei he ngaahi pulu ko eni. Ko ia, te tau maʻu ai pē mei heni ʻa e ngaahi timi ko ē te nau hū mei heni, kae talitali ai pē ki ʻapongipongi. ʻE hoko atu mei ai e toenga e tau fakapulu, pea mahino mei ai. Lausiʻi ena. ʻOku tolopu kick off result. Vaotā ena. ʻOku ʻi ai. ʻAi ke, ko e Vaotā mo e Lausiʻi. Ko e ongo timi ia. Takai mai kapakau ki tuʻa. Feinga ke ne toe tukuange ki loto, ka kuo knock on. Ko ē te nau ʻai e knock on. Kae kehe, Lausiʻi, takai e haafe ki he tafaʻaki blindside. ʻAi eni kiʻi ʻaka fakatotolo ki loto. Vave pē foki ki ai ʻa Vaotā. Fesi ena ʻe Vaotā ko e pālangi. ʻAkahi fakafoki mai. Leʻo kolo ena ʻa e Lausiʻi, aʻu mai pē ki ai e tuli pulu. Puke ai mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. Nau fakafekiki ai he ruck. Kei maʻu pē he Lausiʻi. Tuku ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu ki tuʻa. Nau ʻi he tafaʻaki malaʻe ko ia ʻo e Vaotā. Ka ʻoku lahi e nokoni ai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo e Lausiʻi. Ka ko ena te nau sikalamu. Tuku ki he tautuaʻa. Kapakau ena ki tuʻa. ʻE foki mai ki loto. Foki mai ki loto, ka ko e tuliʻi ki he laini taʻotaʻo he taimi ni. ʻAka fakatō, ʻalu ki he laini taʻotaʻo, ʻalu e pulu ia ʻova ki tuʻa. ʻAlu e pulu ʻova ki tuʻa, kae vakaiʻi ange pe ko hai naʻe tau fakamuimui he pulu ʻo ʻova ai ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, naʻe tau ia he masiʻi Toloa, masiʻi Vaotā, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe sikalamu ʻa e Lausiʻi. Sikalamu e Lausiʻi ʻi he mita 5. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia. Kae kehe, ʻunu e vaʻinga. Takai ki he tafaʻaki blindside ʻi he haafe, ʻoku ʻikai ke toe meʻa hano toe taʻofi. Ko e tokoto atu pē ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Lausiʻi ia. ʻUluaki fakaava he Lausiʻi ia e papa tohi kai. Ko e nima. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu e kai ʻo fitu. Fitu. Fitu e Lausiʻi ke noa ʻa e Vaotā. Drop kick off mei he laini halfway. Restart ʻa e Lausiʻi. Tō atu ki he tafaʻaki Vaotā. Tuku mai ki loto ki heʻenau tautuaʻa, ki he kapakau he tafaʻaki ko eni. Haʻu mo ia. Feinga ke takai, toe mono ki loto ki heʻenau huka ko ena ko Tau. Vaotā Koula ia. Kae kehe, ʻalu ki loto. Kei maʻu pē Lausiʻi. Taimi ni, ʻalu atu. Foki mai ki tuʻa. Kapakau, kiʻi ʻakahi fakatō ki loto. Nau taufetuli ki ai. Tō atu, maʻu mai he fesi ko ia ʻa e Vaotā. Toe foki ki loto. Paasi ki tuʻa. ʻIkai ke na feongongoi mo ʻene kapakau. Kae kei ʻoni pē. Tō pē pulu kae ʻikai ke ala ha taha ki ai. Takai ia ki tuʻa pea mo Tamale. Sione Tamale. Na kei taufetuli mai he taimi ni. Kei lele pē, kei lele pē. ʻAlu pē, ʻalu ai pē ʻa Sione Tamale. Ki he loto kolo ʻo taʻotaʻo. Taʻotaʻo e Vaotā. Nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko ia, kei fakalaka pē Lausiʻi, ko e fitu. ki he 5 ʻa e Vaotā. Kei taki pē Lausiʻi, ko e 7 ki he 5 ʻa e Vaotā Koula. Foki mai ki he laine halfway, ʻe tolo kick off mei ai ʻa e Vaotā Koula. Tolo mai. Lausiʻi. Kei maʻu pē. ʻAlu ki he kapakau ʻa e tafaʻaki ko. Teka mai pulu ia ki tuʻa. Pick up ia ʻe he Vaotā. ʻAlu atu pē tafaʻaki blind side. ʻAlu atu pē mo e fesi ko ia ʻa e Vaotā. Ko e leka pālangi eni. ʻAlu atu pē ʻo tataʻo. Ko ia kuo toe ʻunu e kai ʻo falaka he taimi ni e Vaotā ia. ʻO 10. Teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni. Ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. Ko e hū mo e hala, ko e mālōlō ai pē ia. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 10 ki he 7. Mālōlō ia. 10 e Vaotā. 7 ʻa e Lausiʻi. Tau ʻunu atu tautolu ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻa e vaʻinga ko eni. Vaʻinga mālie eni. ʻE tau e ngaahi timi, mahino ʻoku lelei ʻenau ngaahi teuteu. ʻOkei, drop kick off Risata ʻa e Vaotā. Feinga e kapakau ke ne puna ki ai ka ʻoku hangē naʻe kiʻi tō kovi. Ka ʻoku maʻu mai he Lausiʻi he taimi ni. Foki mai nautolu ia. ʻAlu. Lakulaku he taimi ni e Lausiʻi ʻo aʻu ki tuʻa ki he tautoʻa. Hafe ena, foki mai ki loto. Kau matatolu ena. Sai e faingamālie e tautea. E faingamālie e tautea ʻo e Lausiʻi. Tepi vaveʻi pē. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. ʻAlu atu pē ki he tuliki fuka. ʻO tataʻo. ʻIo, kuo toe aʻu e Lausiʻi ia. Nau kiʻi ʻunu hake nautolu ʻo fakalaka he taimi ni, ko e 12. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe foki hake Lausiʻi ia ʻo fakalaka. 12 ki he 10. 12 ki he 10. Ka ko e tuʻu ia ʻa e kai. Mati. Lausiʻi pea mo e Vaotā Koula. Drop kick off e Lausiʻi, ko hina nau tataʻo. 12 ki he 10. Tuʻu ia e kai. 12 Lausiʻi, 10 ʻa e Vaotā. Sikalamu ʻa e Lausiʻi. Tuku mai ki tuʻa. Tautuaʻa ʻenau ki ai vaʻinga he taimi ni e Lausiʻi. Leleʻi mai ki muʻa, kopi hake ki heʻenau kau muimui pulu. Kei Lausiʻi pē, mita 10 ena ʻa e Vaotā. Laku. Tauteaʻi ai ʻe Lausiʻi. Tepiʻi pē ia ʻe Tau. Tautonga. Leleʻi mai mo e pulu. Ka kuo toe paasi atu ki muʻa ki ha taha ia. Toe maʻu mai pē he Lausiʻi. Haʻu. Meimei ʻataʻa e foʻi lele ia kae vave, kae toe mālō ko hono puke atu hono falani. Kae kehe, kei Lausiʻi pē, kae tauteaʻi ai ʻa e Vaotā. Tauteaʻi e Vaotā ai. Tepiʻi vaveʻi atu pē ia. ʻAlu atu. Toʻo pulu. ʻAlu atu, Tau ena ʻoku na taufetuli atu mo e hafe. Kiʻi veʻe ō mai huka he hafe, ē? Mālie. Haʻu ai pē Vaotā koula ki he laini tataʻo. Tautonga. ʻUnu hake kai. ʻUnu hake kai ʻo Vaotā he taimi ni ʻo fakalaka. ʻO 15. 15 ki he 12. Ka kuo tau ʻi he konga ua he taimi ni. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai, ko e hifo eni ki he taimi kakato eni. 15, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e tuʻu ia e kai. 15, 12. 15 ki he Vaotā. 12 ki he Lausiʻi. Kei toe pē taimi, kei faingamālie pē kai ki he ongo timi fakatouʻosi. Tolopu vave pē Vaotā. Restart. Maʻu lelei mai pē ia kae toe homo e pulu he Lausiʻi, toe homo, knock on, ko ia ko e faingamālie atu ai pē timi e Vaotā ke nau ʻunu atu. Mole faingamālie ko e Lausiʻi. Nau ʻunuʻunu atu. Tuku mai ki tuʻa. Takai ki he tafaʻaki ko ē, fesi ki heʻene kapakau ko ē ki kō. Saiti pē ka mei humu, kei ʻalu pē. Ava atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo. Toe tataʻo ai e Vaotā. Toe ʻunu hake honau kai he taimi ni ʻo 20, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 20, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻaka ia hū, toe ʻalu hake ai pē ʻo 22. 22 ki he 12. Hangē kuo kiʻi kamata ke mavahevahe kai he tuʻu he taimi ni. Ko ia, kuo drop kick off. Drop kick off mei he halfway. ʻAlu, ʻalu e tolopu, ʻalu pē teka, teka pē aʻu ki he laini tataʻo, ʻalu ia over. Teʻeki ke over, ē? Hangē ka tau ne teʻeki ke over. Ko ena ʻoku kei ʻoni pē pulu ia. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Vaotā, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepiʻi vaveʻi mai pē he matatolu ko ena ʻa e Lausiʻi ʻoku na fefusiaki ai mo e pulu, ʻalu ia maul. ʻIkai ke, toe tauteaʻi pē, tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe he Lausiʻi, nau ʻunu mai ki muʻa. Manatuʻi ko e konga hono ua eni, ka ʻoku kei tautea pē. Ko e tali māʻolunga eni ia. ʻOni pē toʻo pulu ia, ka ko e tali māʻolunga. Ko ia naʻe tautea ai ko eni. Tautea ko eni e mita 10, mita 10 pē ko eni Lausiʻi. Ko e tepi pē. Hāfe ena, tepi, tuku ki tuʻa. Fesi, ʻalu ai ki he tautuaʻā. ʻI ai e faingamālie ʻoku ʻatā ʻa e Lausiʻi ka kuo ʻosi vave ʻaupito pē ʻa e ʻaofi mai e tau hoa ia ʻa e Vaotā. Ke nau hanga toʻo pulu mei he ruck. ʻUnu mai nautolu ia e Vaotā. Maʻu ʻe nautolu pulu he taimi ni. Ifi e taimi mei tuʻa. Ko e lava e taimi kakato. Paasi mai ki tuʻa. Tō mai. Kahi mai pē ki tuʻa. ʻO ʻauti. Pea ko ʻene lava ai pē ia. Lava ai pē ia taimi kakato. Ko e ikuna e timi e Vaotā. Ko e 22 ki he 12 ʻa e Lausiʻi. Heke, ka ʻoku tau ʻunu atu pē heni kitautolu ki he tau fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni, Sia ko Veiongo mo e Moana. Sia ko Veiongo mo e Moana. Ko e tau fakaʻosi ʻo e ʻaho ni ia. Hili pē vaʻinga ko eni, mahino pē mo e fokotuʻutuʻu e kuata fainolo ʻa e ngaahi timi ko eni te nau hū atu mei heni. Pea nau ʻunu atu ai pē. Timi ena e Moana ena ʻoku nau ʻunu mai ko ena. ʻA ia ko e ʻosi ia e ngaahi vaʻinga. Lahi ʻaupito e ngaahi vaʻinga ʻoku ʻosi, ko e toe pē timi ʻe taha ko eni. Toe pē e foʻi tau ʻe taha ko eni, ko e ongo timi pē ko ia. ʻA ia ko e kau poupou e Moana, ko e kau poupou e Sia ko Veiongo. ʻOku kei heni pē foki mo e ngaahi timi koeʻuhi ke fakapapauʻi, ʻosi eni ʻoku tuku mai leva ʻa e poini. Ngaahi timi ko ē ʻoku nau hū, ngaahi timi ko ē kuo nau ʻosi. ʻIo. ʻE tau kau fakataha atu ai pē ʻi he houa ni. Ko e vaʻinga eni. Sikalamu ʻa e Moana. Sikalamu ʻa e Moana. Kae kehe, tuku mai ki mui, Moana. ʻAkahi mai ʻenau fesi. ʻE tā ko e fesi ʻa Moana ko e pesi fisi ia. Kae kehe, tuku mai ki mui. Kapakau ena e Sia ko Veiongo ena. ʻOtu ki ai e tau hoa. Tuku ki lalo. Ka kuo ifi mai fakamaau ia ko e tautea. ʻA ia kuo tautea ʻe Moana. Moana ena, foki atu. ʻAkahi fakatō he kapakau kae tuli. ʻAlu atu. Maʻu mai pē ia he tautuaʻā ko ia Sia. Tuku ki loto, ngali ʻoku ʻi ai ha faingamālie. Vave ʻaupito e tuli atu ia ʻa e Moana ki ai. Monoʻi mai ki mui. ʻAlu atu ki he laini tataʻo, ke pē ke aʻu, popi hake ki ʻolunga, toki fakaaʻu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Sia ko Veiongo ena kuo nau fakaava e papatohi kai. Tataʻo. ʻA ia ko e kai, ko e nima, teʻeki ke lau e ʻaka. Toe ʻaka. Hū, ʻakahi ʻo hū. ʻA ia ko e fuofua kai ia ko e 7. 7 ki he 0. 7 e Sia ko Veiongo. ʻInoa e moana. Kuo kamata e ngaahi fetukutuku ia mei heni mei Halano ka ko e kei toetoe pē ʻene ngaahi timi ko ē ʻoku nau fakaʻosi ko eni. Pea mo e kei toetoe pē ʻe niʻihi ko e fakaongoongo pē ki he anga e tuʻu ko ē e poini he hoko atu. Ko e tolopu kick off ko eni naʻe ʻikai ke mita ʻe 10. Ko ia ʻe free kick ai ʻa e Moana. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Moana ʻalu atu. Foʻi tali ko ē naʻe kiʻi māʻolunga e foʻi tali ko ia. Toe tauteaʻi ai ʻa Sia ko Veiongo. Toe tepi ai pē. Tepi ai pē, tuku atu. ʻAlu atu. Sia ko Veiongo ena, ʻalu atu. Tuku mai ki mui, ko ena ʻalu atu ai pē mo e kau tautuaʻa ʻa e Sia ko Veiongo ena. Sia ko Veiongo ena ʻoku ʻi ai. ʻAlu ki tuʻa. Kapakau ena e Sia ko Veiongo mo Kolomotuʻa. Sio ko ena ʻoku kapakau leʻo kolo. ʻAi e kaati engeenga. ʻAi e kaati engeenga ia ʻa e masiʻi Moana ko ena. Ko e kiʻi māʻolunga e tali. Tau kiʻi taʻofi ai pē mo e vaʻinga ai. Kiʻi foʻi tali naʻe kiʻi fefeka. ʻOku kiʻi taʻofi e taimi. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e tau potungāue ngaahi ngāue fakalotofonua. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, ia Honourable Fane Fituafe. Kae pehē foki ki he tau CEO, ko Mia kia Polotu Paunga. Pea mo e Mia. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tokoni ki he fakalakalaka ai pē talēniti ʻetau fānau. Founga eni ʻe taha ʻo e fakamafola atu ke nau ʻinasi ai. Sia ko Veiongo ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻoku nau ʻohokai. ʻAlu ki he tafaʻaki blind side ki tuʻa ka kuo paasi mai ki loto, faʻo paasi ʻe Moana ia. Tuku mai ai pē ʻe Moana ia ki heʻenau tautuaʻa. Toe feinga paasi ki he kapakau ki tuʻa kae homo e pulu. Homo fakataha pē mo e paasi muʻa. Ko ia kuo mole ʻenau faingamālie. Pulu ia ʻa e Sia. Pulu ia ʻa e Sia ko Veiongo. Pulu ia ʻa e Sia ko Veiongo. Ko ia ʻoku kiʻi tuʻu e vaʻinga ʻi he taimi ni. ʻIo, toe aʻu ai Sia ko Veiongo ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu e kai ʻo 12. ʻUnu e kai ʻo 12 he taimi ni. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi, ʻe ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia kuo ʻunu pē ʻetau kai ʻo 12. 12 e Sia. Kae kei noa pē Moana. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau hifohifo atu ai. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Toe ʻalu hifo pē ia ki he Sia ko Veiongo. ʻOni mai pē ʻenau pāpāsi ʻanautolu ki tuʻa heni e kapakau. Kei ʻi ai pē faingamālie. Foki mai, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo. Toe aʻu ai ʻe Siako Veiongo ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko e ʻunu e kai ia he taimi ni ʻo 17. ʻUnu e kai ʻo 17. Toe ʻakahi ia hū. Toe ʻalu ia 19. 19 ki he 0. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 19 ki he 0. ʻUnu atu ai pē ʻetau ʻaikā he taimi ni ki he restart. Restart, Siako Veiongo, restart. Ka ko ʻetau tuʻu ko ena ʻoku kei konga ʻuluaki pē, teʻeki ke mālōlō ʻa e vaʻinga ko eni. Restart ʻe Siako Veiongo. Ko e toki ifi mai e taimi ē. Ko e mālōlō ē. Ko ʻene ʻauti atu ai pē ki tuʻa. Pea mo e mālōlō ai pē ia. Mālōlō e vaʻinga ko eni, kei taki ai ʻe Siako Veiongo, ko e 19 ki he 0 e Moana. Hihifo, pea mo e timi ko ia ʻa Fungataua, pea mei Liahona. Vaʻinga kotoa mo e pulu ʻe ua ʻapongipongi, ko e vaʻinga ia ʻa e fānau fefine, ʻo vaʻinga kotoa ia ʻapongipongi. Mālō ʻaupito e poupou mai ʻi hono tuku ʻetau veve. ʻUnu atu tautolu ia ki he konga hono ua. Konga hono ua eni ko e konga fakaʻosi eni ʻo e tau fakaʻosi ʻaho ni. Drop kick off ʻa e Moana. ʻOla atu, hapo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko ena ʻa e Siako Veiongo. Tuku ki lalo. ʻAlu ai ki tuʻa. Kei Siako Veiongo pē, tafaʻaki ʻe halfway ena. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Foki mai ki loto. Ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai kiʻi paasi muʻa ai. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai kiʻi paasi muʻa. Ko ia ʻe faingamālie leva e timi Moana ke nau sikalamu ai. Sikalamu e Moana ʻi honau tafaʻaki halfway pē. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Siako Veiongo ia. ʻE sikalamu. Tepi pē. Kae ʻunu atu. ʻAlu e laku ki tuʻa ki he tautoʻa ki he kapakau. Kei Moana pē. Foki mai ki loto. ʻAi eni foʻi ʻaka fakatō. Mālie ʻaupito ʻaka fakatō ia. Ka maʻu mai pē ia ʻe Siako Veiongo. Foki mai. ʻUnu mai, ʻalu ai pē ki tuʻa, ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fakaava pē konga hono ua ia kuo tataʻo ʻe Siako Veiongo ia. Tānaki atu ki ai e foʻi 5, ʻo ala ke nau kai he taimi ni ʻo 24. Teʻeki ai ke lau ki ai e kai. 24, teʻeki ai ke lau e kai. 24. Toe ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ala ke pē kai ʻo 24. 24 ki he 0. Pou foakai e konga hono ua. 24 ki he 0. Tolopu kick off ai ʻe Siako Veiongo. ʻIo, toe ʻalu atu pē kapakau ia ʻe Siako Veiongo toʻo. Mono hifo ki loto. Ko ena ʻoku nau ʻunu atu ai pē ki he tuliki, toe faʻo paasi mai ʻa e Moana ai. Foki mai ka kuo ifi e fakamaau, naʻe fanga kiʻi knock on ai. Kiʻi foʻi knock on ko ia ʻa e Moana. Ko ia toe faingamālie atu ai pē ʻa e Siako Veiongo ke nau sikalamu. Toe faingamālie atu e Siako Veiongo ke nau sikalamu. ʻUnu mai he taimi ni e Tautuaʻa. Kei Siako Veiongo ai pē. Ofi ki he laini tataʻo. Kei ke aʻu, pope hake ki ʻolunga. Tuku atu pē ki he laini tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa e Siako Veiongo. Toe ʻunu e kai ia ʻo 29. ʻUnu e kai ʻo 29, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi. ʻAlu atu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi 2. ʻAlu hake kai ʻo 31. 31 ki he 0, tuʻu ia e kai ki he Siako Veiongo. Tolopu restart ʻa e Siako Veiongo. Fōueti ena ʻa e Moana ʻenau ki ai, tuku hifo ki lalo. ʻAka fakatō mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Siako Veiongo. ʻE maʻu atu pē ia ʻe heʻenau fōueti, tuku ki lalo. ʻOku ʻi ai e knock on, ʻoku ʻi ai e knock on ai ʻa e Siako Veiongo. ʻUhinga ia ko e sikalamu ʻa e Moana. Sikalamu ʻa e Moana. Tauteaʻi ai ʻa e Siako Veiongo ʻi he sikalamu. Tepi vave pē Moana. Nau ʻunu atu ki muʻa. Ko e laine tataʻo ena kuo ʻunu mai ko ena. Laine tataʻo pē ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Fakamaʻu ai e kolomotuʻa, ʻe Siako Veiongo. Tuku mai ki tuʻa. Kei he Tautuaʻa pē ʻa e Siako Veiongo. Tuku mai ki mui. Nau kiʻi fefusiaki ai he pulu ai. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻo e Moana. ʻAteke Moana he taimi ni. ʻI he mita 10. Popi mai ki mui. Kapakau ena Moana ena. Saiti ki tuʻa. Hao. Toe pē tokotaha. Toe saiti mai ki loto. Maʻu he tēkolo. Kei Moana pē. Nau ʻunu atu ke ofi ʻaupito ki he laine tataʻo, popi mai ki ʻolunga. Faingamālie ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Aʻu ai e Moana ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Pea ko ʻenau fuofua tataʻo ia. ʻi he tau ni. Fakaʻosiʻosi ko eni e taimi ko ē nau toki aʻu ai ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. 5. 5 e Moana ʻi he 3-1. Pea ko e ifi atu ai pē ʻa e taimi ia. Ifi atu ai pē ʻa e taimi ia. Ko e ʻakahi ʻo ʻikai ke hū. ʻIkai ko e 5. ʻIkai ko e tui ʻa e kai ia, kuo 3-1 ʻa e Siako Veiongo ʻi he 5 ʻa e Moana. Tau fakaʻosi ʻa e ʻaho ni. ʻE ʻaho ʻuluaki ko ia e feʻauhi tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe, tau fakamālō ia ai pē ʻa e sponsor, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, ʻe Honourable Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga, mo ʻetau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia, vaʻa e sipoti ʻa e puleʻanga. Poupou ki he talēniti ʻetau fānau e sipoti. Mālō e poupou. ʻAho ko eni ʻe tolu ko eni. ʻAho ni ko ʻapongipongi mo e Tokonaki, te tau ʻi heni he malaʻe Halano, tau kau fakataha ai ʻi he mālie mei Halano. Fai fatongia atu ai pē mei he malaʻe Halano he ʻaho ni, ko ʻetau kau faitā, naʻe ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina Junior, pehē foki kia Pita Takafua, ʻi he mix ko ia ʻetau ʻatā mo e ongo, naʻe ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa, pehē foki ʻa Fuatalevu Tuʻifua. Fakamālō ki hoku kaungā ngāue ʻaho ni, ʻia Filisōnuʻu Fineanganofo, ko au Meliʻelau Manu. Tatau atu mei Halano, mou meʻa ā.